Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Al-ayah. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Mas'udi Suyuti, sè insyaallah beliau dhâggi' bhâkal aparèng èlmo dâ' kaulâ sareng ajunan sè sanget abdhina ngagungngaghi. Ta' ghâlib ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Al-Hamil Kiai Haji Abdul Aziz Sahli sè dâri Gulu-Gulu. Sè insyaallah beliau berada di perjalanan menuju tempat ka'dinto jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Thayyib. Tor jhughân ta' ghâlib ajunan sè molja Kiai Haji Imam Nawawi. Ta' ghâlib ajunan sè molja Kiai Mubarak. Tor jhughân ta' ghâlib ajunan sè molja Kiai Subairi. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon. Secara istimewa sahibud da'wah, sahibul manzil, sahibul farah was surur, èngghi ka'dinto keluarga besar dari Bapak Maniri atau Bapak Kho sekeluarga sè ka'dimma kesempatan mangkèn abâdâ'aghi acara walimatul arus atau pesta perkawinan antara kedua mempelai, Al Ustadz Muhammad Hayyan kalabân rajhi tercintaèpon Ustadzah Nur Azizah. Sè samoghâ'â kalabân acara mangkèn ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala barokana aghili dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan secara umum, secara khusus mantan sè kaduwâ, kalabân barokana para masyayikh, para guru sè bhâkal rabu, sareng Allah èpadhâddhiyâ keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin, Allahumma. Sè partama, ngèrèng kaulâ sareng ajunan asokkor dâ' ka Allah. Kalabân tanpa bâdâ alangan, kalabân kabâdâ'ân sehat, kalabân kabâdâ'ân samporna, kaulâ sareng ajunan rabu dâ' ka'dinto areng-sareng. Nèka sè rabu bânnya', kèng polana tanè'na cè' legghâna nèka. Paghi' bâdâ sè attas tabun polè, paènga' sè nèko bâlem-bâlem nèka. Sampèyan bisa rabu ka kanto, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân jembhâr untuk aremmèyaghi acara Bapak Maniri. Ka'dinto tadâ' laèn kèng karna partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan rabu bânnè kèng marghâ sampèyan è compo' ta' andi' lako, bânnya' sè lebbi ta' andi' lako mangkèn nèko TV. Sampèyan sè hadir ka kanto, bânnè kèng marghâ nganggur, bhunten. Bânnè kèng marghâ polana semma', bânnya' sè jhâuwân dâpa' sè semma'an ta' entar. Sampèyan bisa rabu ka acara pangajiân ka'dinto kèng marghâ sèttong alasan, sadhâjâ panjhennengngan ka'dinto kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Amin, dâ' iyâ, Lè'? Heeh, dâ' iyâ. Èwa-duwâ'aghi cengngeng rèya. Maka samoghâ'â kaulâ sareng ajunan sareng Allah èpadhâddhi orèng sè salamet tekka hajhât, bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan mandhâr padâ tekka hajhât. Amin. Nyedda dhâggi'ân. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan contoh sè palèng samporna di dalam membentuk sebuah keluarga. Sè keluarga ka'dinto bânnè coma è dhunnya èkapolong, tapè sampè' ka akhèrat pagghun ta' apèsa. Sè keluarga ka'dinto bânnè coma è dhunnya senneng, tapè sampè' ka akhèrat pagghun wâ'-duwâ'ân, bân pagghun dhâddhi keluarga sè saè, sè mantan èyatorraghina samoghâ saka'dinto bâdâna. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Bânnya' manossa ka'dinto berpikiran bahwa untuk dhâddhi orèng sè odi' senneng bân odi' saè è dhunnya, ka'dinto kalabân cara andi' pèssè bânnya', andi' dhunnya bânnya', otabâ kalabân bhâsa ghâmpangnga kalabân dhâddhi orèng soghi. Sehingga ketika manossa nèka berpikiran bahwa senneng ka'dinto bân bhunga kalabân soghi, sehingga kaulâ sareng ajunan bânnya' sè sampè' ka dhisa, bânnya' sè usaha dâri pagi sampè' sore untuk tojjhuwân dhunnya ka'dinto. Sè nomer duwâ', bânnya' orèng ka'dinto beranggapan bahwa bhunga senneng ka'dinto èkaollè kalabân jabatan, sehingga kalabân marghâ jabatan tor kadhâng ta' dhiddhi' sè ngorbhannaghi parasaan, ngorbhannaghi dhunnya, ngorbhannaghi bhâdhân, bahkan ngorbhannaghi tarètan. Sè nomer tello', bânnya' orèng ka'dinto beranggapan bahwa bhunga bân senneng ka'dinto èkaollè kalabân andi' binè raddhin, otabâ kalabân andi' lakè ghântheng. Kadhi ponapa cara pandang kadhi ka'dinto? Bâ' èngghiyâ orèng bhunga nèka kalabân dhunnya? Bâ' èngghiyâ orèng bhunga nèka kalabân jabatan tèngghi? Bâ' èngghiyâ orèng bhunga nèka kalabân binè raddhin bân lakè ghântheng? Maka jawabanna èngghi. Dhâddhi, bhunga nèka lakar bisa kalabân soghi, bhunga nèka bisa kalabân jabatanna tèngghi, bhunga nèka kalabân andi' kalowarga, andi' binè raddhin, andi' lakè ghântheng. Coma, Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ngaghungè kaadilan, kabhungaan ka'dinto bânnè coma kalabân tello' ghi' bhuru, Bapa' Ibu. Aponapa sabâb? Karna mon manossa ka'dinto èokor bhunga coma kalabân dhunnya, ta' sadhâjâ manossa nèka bi' Allah èpadhâddhi orèng soghi. Èngghi napa èngghi? Sehingga, mon pas dhunnya nèka tong-sèttongnga sè mabhunga, kaulâ bân sampèyan sè malarat nga' rèng Madhurâ nèka ta' andi' kabhungaan. Mon pas bhunga nèka èokor kalabân jabatan tèngghi, è Bhângkalan nèka bupatina coma sèttong, berarti coma kasorang sè senneng. Mon pas èokor bhunga nèka kalabân binè raddhin, orèng bhunga nèka coma mantan anyar. Karna orèng nèka karo mon ghi' anyar sè raddhin, mon la omor 90 nga' din-dâdin. Èngghi, makè sè ngoca' padâ. Ta' kèng mangkèn ghulâ ghântheng. Ta' iyâ, Lè'. Cè' la cè' ngadheng sè neng-enneng bisa ta' parcajâ kakè. Kèng mon budiyân mon la towa, èlang ghânthengnga manossa èlang, raddhinna manossa èlang, ta' èlang adâ' remma. Jhârengan kolè' kèro, ghighi karè duwâ'. Makè la bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng mon ngèkè' tettel, cekka' ka tettel aja. La gak bisa. Allah memang salah satu menciptakan kebahagiaan terletak pada harta, terletak pada jabatan, atau pada keluarga yang mempunyai paras elok, cantik, dan tampan rupawan. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adil, bânnè coma orèng sè soghi bân sè andi' jabatan bân andi' binè raddhin bân ghântheng sè bhâkal bhunga, tapè makè kaulâ bân sampèyan orèng Madhurâ sè mungkin ta' andi' tello' nèka padâ bisa arassa'aghi bhunga. Kalabân cara ponapa? Lah, ka'dinto mangkèn sè èbahasa bahwa bhunga ka'dinto ternyata makè orèng malarat nga' ghulâ bân sampèyan rèng Madhurâ nèka padâ bisa arassa'aghi. Mon Madhurâ nèka kan rata-rata malarat kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Orèng soghi nèka andi' hotel pètto', andi' pabrik bându', sanèka lho. Mon ghulâ bân sampèyan kan sabiyasa la karo palèng eppol andi' mobil. Dhâddhi andi' mobil roma tingkat nèka mon èghândhengngaghi, mon èbhândhingngaghi bân orèng sè andi' hotel, aslina malarat ghulâ bi' sampèyan. Coma tinggal makè malarat mandhâr bi' Allah dhunnya sakonè', rejhekkè mandhâr bânnya'a. Amin. Amin, Allahumma. Karna bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri'in dhunnya, kèng rejhekkè ta' andi'. Andi' sabâ, andi' talon 8 hektar. Sahektarra bârâmpa? 10.000 meter. Coma makè la andi' 8 hektar, ètemmenè jhâghung jhulu', jhâghungnga sè andi' ghighina ngol-ngol. Kan ta' terasa ka jhâghungan. Nèka nyamana andi' dhunnya kèng ta' andi' rejhekkè. Ghulâ bân sampèyan bhunten, tanana bânnè pas lèbâr, roma andi' nèng sèttong sakennengngan. Mobil andi' sèttong, sepeda motor andi' sèttong, ghi' aleddhu' tok, lengkap bânna. Kèng coma makè la dhunnya sabiyasa ghulâ bân sampèyan rejhekkèna samporna. Amin, Allahumma. Bânnya' orèng è kottha nèka, Ka'. Pèssèna nèka miliaran, bahkan sahamnya di tiap perusahaan itu sudah mencapai triliunan. Kèng gara-gara èteppanè penyakit komplikasi, ta' bisa ko' sapè, ta' bisa ètè, ta' bisa susu. Mon ghulâ bân malem nyusu ghi. Ajiyâ mon kakè. Maksodda ngènom susu. Oh, apa dong bân mikir kakè beko akhirnya. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan mungkin dhunnya nèka ta' andi' bânnya', kèng rejhekkè bi' Allah èpasamporna. Amin, Allahumma. Lakar ta' andi' gaji miliaran, lakar ta' andi' tabungan è bank ghulâ bân sampèyan. Lakar ta' andi' pabrik, lakar ta' andi' hotel. Kèng napa sè lo' maso'a, Ka'? Orèng sè soghi terkadang ko' sapè ta' bisa, ètè ta' bisa. Napa ghunana pèssè miliaran? Napa faidana gaji polowan juta, atosan juta bân bulân, mon sè èkakan karo kèng sè jhâghung bân kerupuk? Kaulâ bân sampèyan ta' andi' ponapa. Mon parlo sabiyasa ta' andi' lako, ta' andi' gaji, kèng napa sè lo' maso'a? Èangka'è ko' sapè, billahi karo pèrèng sè ta' lowang. Èangka'è satè, bânnè karo satèna sè èkakan, mèkkè palappana pas èyellap bân nasè'na. Pèrèng apa ditolong ka dâpor, bi' embu' langsung èbâ' ka lomari, brrrr, sè èyellap. Nyengghu marè èkoraè, samporna ta' samporna? Pramèla dâri ka'dinto, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu saka'dinto, "Arba'atun," bâdâ empa' parkara, para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. "Man u'tiyahunna faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah." Pasèra'a saos orèng Ghentèng bân sakitarra sè bi' Allah èparèngè empa' parkara ka'dinto, maka orèng nèka bhâkal bhunga. Meskipun sè èparèngè nèka orèng biyasa, meskipun sè èparèngè nèka ta' andi' jabatan, meskipun sè èparèngè nèka bânnè orèng soghi, meskipun sè èparèngè nèka binèna ta' raddhin otabâ lakèna ta' ghântheng, kèng sèra saos sè andi' empa', maka Kanjeng Nabi sè ajamin è dhunnya bhâkal bhunga'a, sè lebbi ontong polè è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Yang pertama, pasèra orèng sè bhâkal bhunga, ca'èpon Kanjeng Nabi, toraèn orèng Ghentèng. Pasèra orèng sè andi' qalban syakiran, atè sè asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng ka'dinto meskipun dâlem kabâdâ'ân dhunnya ta' bânnya', mon atè asokkor, maka bhâkal bhunga. Dhâddhi orèng bhunga nèka lakar bisa èokor kalabân arta, tapè makè ta' andi' arta mon atè asokkor padâ bisa arassa'aghi bhunga. Èngghi napa èngghi? Andi' sapè sèttong, Ka'. Sapèna nèng sèttong. Kèng sokkorra ka Allah luar biasa. Alhamdulillah, ya Allah, andi' sapè sèttong. Sèyang kaulâ bisa ta' nganggur, andi' kalakowan, bisa ngarè', andi' lo-parlowan kennèng juwâl, andi' to-bhutowan, nèng sèttong sapèna, kèng mon asokkor ka Allah. Èako jhâ' nèka nè'mat bhungana luar biasa. Sementara rèng Jhâlâu'ung andi' sapè sanga', kèng makè sapèna sanga' bân malem ta' ngèdhâ tèdung, kèr-pèkkèran dâ' remma carana èjhâ-rajâ sapè sè sèttong, èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Nèka kan tabâlik nyamana ghi. Dhâddhi makè la sapè sanga' mon atèna ghi' korang aslina mèskèn. Makè andi' pabrik, makè andi' hotel, mon ghi' nabâng hotel sè laèn, nèka aslina mèskèn. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' hotel, ta' andi' pabrik, kèng ta' terro. Iyâ jhâ' makè terro ta' kèra bisa. Akhèrra sè bâdâ la èbângon kandhâng, la èpabeccè' sapè duwâ' sapasang, iyâ la cokop. Makè la dhunnyana coma nèka kèng mon èsokkorè ka Allah, insyaallah kaulâ bân sampèyan bhunga. Anapa lampuna mè' dhâmbârâ' nèka? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng bhunga nèka ètandhâi sè partama, qalban syakir. Ponapa qalban syakir? Atè sè asokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna, mangkèn nè. Mangkèn nèka Bapa' Maniri nèka kan èparèngè nè'mat bi' Allah, ta' èngghi ollè manto, ta' èngghi. Nèka nè'mat. La akhèrra èbuktèyaghi jhâ' nèka sokkor kalabân cara èbâdâ'aghi acara pangajiyân, marabu tatangghâ, marabu kèyaè. Ka'dinto bentuk sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna aromasa jhâ' abâ' èparèngè nè'mat. Ta' osa adhântè andi' pabrik, Pa' Maniri. Ta' osa adhântè andi' hotel. Andi' manto, tapè sokkor ka Allah èpasanta', bhunga luar biasa. Sehingga mangkèn biaya bânnè kèng ta' bânnya' sè èpakalowar. Èngghi napa èngghi? Bânnè kèng ta' bânnya', tèroppa bhâi kowadina. Laèn nèka korsèna bisa apotter dhi' ghulâna. Andi' è roma cè' nyamana rè'-narè' bâbâna bungkana accem nga' nèka. Laèn konsumsina, laèn tokang hadrana. Tapè karna ka'dinto kalowar dâri atè sè asokkor, maka biaya bânnya' sè èpakalowar ta' èghâressa. Sè èghâressa bi' Pa' Maniri ka'dinto parasaan senneng sè bâdâ è atè. Mangkana ketika bâdâ acara mantan pas nangghâ' pangajiân, kan èsebbhuttaghi, "Sohibul farah was surur," sè atèna cè' bhungana bân cè' sennengnga. Pasèra sè èmaksod? Tuan rumah nèka mangkèn palèng bhunga, palèng senneng. Aponapa sabâb? Èparèngè nè'mat bi' Allah. Nè'mat nèka èako kalabân cara èsokkorè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika sokkor ka'dinto èghâbây lès-bâlès dâ' ka Allah, makè ta' bânnya' nè'mat sè èparèngè nèka bhunga, napa-napa polè nè'matta sampè' bânnya', ketika èberri' sokkor bi' Allah, atè sè ghâmpang ngako ka nè'matta Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal bhunga, meskipun ghulâ bân sampèyan nè'matta mungkin ta' bânnya' padâ bân orèng sè èparèngè nè'mat cè' bânnya' akadhi ca'èpon ghi' bhuru pèssè milyaran, otabâ hotel, otabâ pabrik, mandhâr kaulâ ajunan èdhâddhiyâghina orèng sè ahli asokkor. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', Bapak Ibu hadirin, pasèra orèng sè bhâkal bhunga, bân pasèra orèng sè bhâkal andi' katennangan bân kasennengnganna atè è dhunnya, sè è akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjhâmin maso' sowarghâ. Sè nomer duwâ', wa lisanan dzakira, orèng-orèng sè lisanna ahli adzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra contona? Rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka ahli dzikir napa bhunten? Ahli dzikir napa bhunten? Mè' enten, lè. Jhâ' rèng acara pangajiân bhâi, Bu, ghellâ' sè èonjhâng sholawat, ta' ènggi? Sholawat nèka kan dzikir makè alagu, "Ahmad ya habibi, habibi." Samongko. Terros la pas obâ orkes bhâi major, ya. "Habibi salam, habibi." Kan saè, ta' ènggi? Mon ta' dzikir, ta' kèra ngonjhâng nèka, Lè'. Palèng sè èonjhâng, "एक दूजे से हुई जुदा, जब एक दूजे से लिए बनी।" Ngakopa'. Yâ, ghu-lagghu mon bâdâ mantan nangghâ'aghi orkes bhâi, jhâ' nangghâ'aghi pangajiân. Ta' ènggi. Sarèna ènangghâ'aghi hadrah. Hadrah makè la alagu, makè la alagu masalah mantan. Bhunten ta' cè' rusuna, ta' ènggi? Palèng ngepol karo sanèka, "Ko mantan anyar, sampèra anyar, pokol 7 matè'è dâmar." Ta' karo sanèka laguna. Èkèdingngaghi lebur. Ko mantan laju, kodhungnga laju, makè abeddhâ' pagghun ta' paju. Nèka nunju'aghi kaulâ ajunan ahli dzikir, karna dzikir ka'dinto bânnè kodhu tasbih. Mè' aobâ mè' kènè. Ator, Ma' Bun, èngghi ta' langkong. Dhâddhi, pangajiân ka'dinto merupakan majelis dzikir. Karna dzikir ka'dinto ma'nana bânnya', sala sèttongnga dzikir ka'dinto amana èlmo. Lèsan-lèsan sè ahli dzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lèsan ka'dinto orèng sè andi' lèsan ahli dzikir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpabhunga. Samoghâ kaulâ ajunan pagghun èpaistiqomah, èpadhâddhi orèng sè ahli dzikir. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Buktèna, Bapak Ibu, buktèna sanèka. Kaulâ bi' sampèyan mangkèn kan è man-kamman osom panyakèt, ta' ènggi? Panyakèt napa nyamana? Panyakèt korenan, ngghi? Heeh, bânnè corona, korenan. Jhâ' perroma sakè' mangkèn. Mala bâdâ sè ngoca', "Pokok engkè' mon ta' sakè' satèya jhâ' andi' otang, èko." Alhamdulillah, kaulâ marè majâr dâ'-adâ'. Abâca ghellâ' sè ghi' ta' majâr, tè-ngatè. Bhunten, sè ghi' ta' songkan du'aaghi, mandhâr ta' songkana. Ta' langkong pangènè'an, pangènè'an gemmik. Sè ghi' ta' songkan torè du'aaghi mandhâr ta' songkana. Amin. Sè songkan torè du'aaghi mandhâr dhuliyâ bârâs. Amin. Sè la sèdhâ torè du'aaghi husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ, sè hadir nè, du'aaghi mandhâr lanjhâng omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Arapa mè' aghellâ' nè? Artèna matè nèka bânnè masalah urusan panyakèt. Nèka mon èdu'aaghi ta' matè, ta' endâ'. Dhâddhi corona bâdâ otabâ corona tadâ', matè pagghun. Mangkana kapatè nèka, jhâ' ko'-tako' ongghu, jhâ' ngal-bângal ongghu. Mon terlalu tako' ka matè, matè. Orèng tako' ghâllu ka matè nèka matè kaadâ'. Buktèna, èbungka' nè sampè' masyarakat asepakatan, mon bâdâ orèng matè ta' ollè sèyarraghi ka mik. Arapa? Karna èbungka' nèka kejadian pan-sanapan kalè, bâri' ketika bânnya' sakè', pan sè matè èsèyarraghi, sè sakè' matè. Arapa? Kadhâriyân tako' matè, matè kaadâ'. Mangkana jhâ' ko'-tako' lu-ghâllu. Enga' mangkèn polè kan corona ghi' ta' marè, pas osom informasi otabâ masyhur koca' bâdâ panyakèt ta'on. Mèreng kabhâr ghentèng ghi. Panyakèt ta'on dâ' remma. Bâdâ orèng lok-olokan panè sambiji matè. Bâdâ orèng ngoca' ka panè jâwâb matè. Akhèrra èsokobâna ri'-bâri'eng nèka, sèng malem bâdâ orèng lok-olokan è adâ'na roma, sè lakè' bân sè binè' è dâlem kadhâriyân tako', pas abluddus maso' ghâlem kamarra. Ghi' lagghuna kapan kalowar, alhamdulillah, sepeda motorra èlang. Ta' teppa' ka malèng sepeda. Mangkana jhâ' ko'-tako' lu-ghâllu, yâ jhâ' ngal-bângal, tako' ghâllu kalèro, bângal ghâllu kalèro. Mangkana sampèyan dhâggi' mon bâdâ rèng lok-olokan, jhâ' kor-mokor buru. Sè binè' pola ta' kalowar, jhâ' kalowar, sè lakè' kalowar, tegghu. Tegghu dâlem kacana roma nè. Sè asowara è lowar nèka bâdâ orèngnga napa tadâ'? Mon tadâ' orèngnga, berarti nèka sètan. Carana ngadhebbhi sètan kadhi napa? Ca'èpon ulama, mon sampèyan tako' kobâtèr, umpama bâdâ sètan, umpama bâdâ kon-patakon, bahkan umpama sampèyan kobâtèr nèka ta'on, carana maca ayat kursi sakalèyan, kalimat "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim" nèka èbâca pèttong kalè. Maka mon nèka lakar sètan, sètan nèka buru. Bânnè karo onto' ta'on nèka sampèyan ka tèmor ka kanto. Dâpa' ghân partigaan sampèyan tako', otabâ lèbât è sèttong kennengngan, kennengngan nèka bherri' bânnya' sètanna. Maka mon sampèyan tako', sampèyan nèka maca ayat kursi sakalèyan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim," èbâca pèttong kalè. Maka mon sampèyan maca nèka è kennengngan bherri', sètanna nèka bhâkal buru. Kèng sampèyan mon marè maca ayat kursi nga' nèka, sampèyan pagghun tako', sampèyan buru. Yâ mon pagghun tako'. Dhâddhi padâ. Mon bâdâ rèng lok-kolokan è dâlem roma, jhâ' kor-mokor pas entar ghâlem kamar, malekko' sampèyan, tèngghu kalowar ghâllu. Mon sè asowara nèka tadâ' orèngnga, berarti sètan. Maca'aghi ayat kursi, ca'èpon ulama, "ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم", bâli'i pèttong kalè. Kèng mon sè asowara, sè athok-lothokan è lowar pas bâdâ orèngnga, lebbi pas orèngnga maso' ghâlem kandhâng, ayat kursina sabâ', ayaddhâ sabâ', kursina pentongaghi ka cèthagghâ, jâ. Ajâ malèngnga sapè, jâ. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mangkèn ghulâ bi' sampèyan jhâ' terlalu tako', jhâ' terlalu bângal. Èngghi. Penyakit napa saos? Karena mangkèn penyakit nèka dibânnya'an, Ka', èngghi. Èghibâ tèdung ta' nyaman. Ghulâ terros sè adâ' 15 arè. Lambâ' ca'èpon mon bâdâ rèng sakè' nèka malaèkat empa' sè toron, nyabut ennorra mowa, nyabut rassana dhâ'ârân, nyabut kakowadânna bhâdhân. Sè nomer empa' malaèkat nèka nyabut dhusa. Kèng mon mangkèn insyaallah lèma' sè toron malaèkat. Arapa? Èlong bhârâng pas tengngel mangkèn. La ta' dhing-ngèdhing pa-apa mangkèn sakè'. Ghulâ sakè' 15 arè, balsem èciom nèka ta' èghâressa. Nya' ro'om ta' èghâressa. Kèng mon pèpè' èghâressa ghi' nèka. Ghellâ' lagi. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. La kèng mon manossa nèka bi' Allah èparèngè lisan dzakir, insyaallah mon la adzikir ka Allah, sareng Allah èpaontong. Buktèna mangkèn ketika Burdah èbâca, penyakit mangkèn bârâs polè. Bârâs ta' bârâs mangkèn penyakit? Normal polè ta' normal polè, Ghentèng? Normal. Anapa? Polana kaulâ bân ajunan ampon adzikir dâ' Ghustè Allah. Lambâ' Burdah nèka èlang, para' èlang. Taon 99 lambâ' Burdah nèka èbâca è man-ka'dimman, è masjid maca Burdah, è mosolla maca Burdah. Taon 2000, TV molaè maso' dhisa. Taon 2004, HP molaè orèng andi' bânnya'. Akhèrra Burdah ta' toman èbâca. Taon 2021 mangkèn èberri'i panyakèt èlong tengngel, alhamdulillah. Sè maca Burdah bânnè karo è masjid, makè kaembong pahaoncoranna Burda'an mangkèn. Èngghi napa èngghi? Lambâ' ghulâ bân sampèyan mon andi' ajâm èpènta bi' tatangghâ, èman ta' èbâghi. Kèng teppa'na panyakèt dhi' bâreng bânnya' sè arokat sapè bâreng èbelli. Dhâddhi ternyata ghulâ bân sampèyan mon terro èpabâliyâ bi' Allah ka Pangèran nèka ghâmpang carana. Èpasakè' ghulâ bân sampèyan lantar ka Pangèran kabbhi. Arapa? Tako' matè. Bânnè karo è Bhângkalan, Ka'. Ghulâ kaonjhângan ka Songennep, mobil ghulâ tempat macet. Anapa? Rèng aoncoran è embong nèka, alar-kalèr. Sampè' mobil nèka ta' bisa maso'. Napa ca'na ghulâ sè èkalako? Ternyata maca Burdah. Nè'-binè' bâdâ è adâ', kè'-lakè' bâdâ è budi. Nyaman ca'na ghulâ mon aburda'an dâ' iyâ, jâ. Colo' ka Burdah, mata ka tongkèng. Yâ bânnè ta' ollè. Napa-napa ollè sè bâdâ è bâbâ, jâ' ghulâ sè bâdâ è mobil kèr-pèkkèran macem toronna sakalè. Jâ' rèng ana oncoran, nè'-binè'an, Burdah sè èbâca. Kèng kalambhiyân ketat. Sè ngangghuy pahorè ngabâk sè malempo, pola tao lemper saken ghâllu talèna rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ghulâ bâdâ è budina kèr-pèkkèran dâ' emma' ca'na ghulâ, jâ' mella' paddhâng bengkong jiyâ. Mon meddem supir apa, tako' èkennèng tabrak bengkong. Èkèr-pèkkèr pola jâ' nyolowè, ta' nyalèp ka adâ', èpèkkèr polè, èman mubâdir karè bâdâ. Apa nyangko ta' lebur bi' sampèyan? Jâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah." Mon lan-jhâlân ka naraka nèka pastè lebur. Mon ka ka'iyâ ta' lebur, sampèyan naghin pasuntik ta' bârâs kèna. Nyangko ta' lebur, haram ghi' ghulâ kèng jâ-kajâ. Dhâddhi, mon aburda'anna, jâ' apolong lakè' binè' sè langkong saè. Ghi, lalakè' tok bhâi burda'an, binè' dhigghâl neng è compo'. Padâ sè binè' terro aburda'anna jâ' apolong, lakè'na mangkat ka lao', binè'na mangkat ka dâjâ. Dhâggi' mon temmonè bârâ'. Kan nyaman pagghun budhu mon dâi. Otabâ pola apolong lakè' binè', usaha'aghi lakè' nèka sè adâ'ân, binè' sè budiyân. Sehingga ta' terjadi al-ikhtilat al-muharramat, sehingga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadana ètarèma, kalakowanna ta' dhâddhi lan-jhâlân dhârâka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, bherri' jhâlân, Bu, mantanna ka attas polè, Bu. Nyèmpang, Bu, erroh ka takaè' jâ, Bu. Jhâ' ro ka mantan nga' koro ngètèk, kan. Mon ghibâ ka pasar bânnya' ollèna, jâ, takaè', jâ. Coma jhâ' lakar mantan èngghi. Apa mon rèng dâsa jhâ' la-pola pas ngangghuy rok nga' jiyâ, Ka'? Mon pas ka pasar ngangghuy nga' ka'iyâ kèng dhâddhi na' nèngghi. Mantan nèka termasuk kondisi di mana oleh orang lain nèka dimaklumi. Anapa? Nomer sèttong raja dan ratu sehari, nomer dua èfotowa. Dhâddhi makè abeddhâ'ân tebbel jân lebur mon mantan. Kèng mon sampèyan jhâ' ngoddi, Lè'. Pantar ka pasar bungka pas mowana potè, kèng lè'èrra pagghun celleng. Tao pisangghân dimma. Mon nga' nèka kan makè ngangghuy bulu kèjhâ' lebur mantan. Kèng mon karo ka pasar konang jhâ' ngangghuy bulu kèjhâ' enga' limusin sampèyan. Ta' èngghi. Jhâ' mangkèn nè-bânnè apa? Jhâ' entar ka pasar èpasang kabbhi, è bâbâna alès pas èberri' rep-ngadirep potè, apa nyamana, jhâ' Lè'? Iyâ, juwa. Lebur padâ kèdhep, padâ tao nang-konang, ro. Pas bâdâ mangkèn polè make up anyar, make up ala Nissa Sabyan. Enga' apa Nissa Sabyan? Èparamè rajâ dhiddhi' è dhi'na matè, rè. Nissa Sabyan lebur èparamè rajâ dhiddhi'. Jhâ' orèngnga potè, sala potè, raddhin. Lakona anyanyi. Mengko robuk Sabyan, iyâ. Dhing lakona ngarè', polèng coklat pas èparamèra dhiddhi'. Lebur, panè pasang mèrana pas enga' dun-budun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Ponapa sè partama bhunga nèka? Ketika manossa nèka sareng Allah èparèngè atè sè asokkor. Dalam kondisi apapun, ketika atè nèka asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka manossa ka'dinto bhâkal odi' saè, maka manossa ka'dinto bhâkal odi' tennang, maka manossa ka'dinto bhâkal odi' senneng. Bahkan Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Pasèra saos ketika asokkor dâ' ka Allah, maka nè'mat ka'dinto bi' Allah bhâkal ètambâ'âna. Mandhâr kaulâ sadhâjâ sareng ajunan sè hadir mangkèn èdhâddhiyâghi orèng sè ahli asokkor. Amin, Allahumma. Kèng ta' marè sè èbhuto è kamar ghi' ghulâ. Jhâ' lakar sanèka mantan. Ghulâ marè sè èbhuto. Ghulâ molaè kanto ghellâ' para' sajjhâm. Haram lagi sakalèna ta' èbhuto sakalè ghi. Ya, mantanna ka dâlem èbhuto, kalowar èbhuto. Pan mantan èbhuto pas è bâbâ jhâlingka mantanna kabbhi. Terros la dina'aghi, engko' billahi toronna marèna. Nyabu ta' lesso ngarang kodhâna, ya. Makè ngèdina'aghi, lakar la dâ' iyâ jhâ' mantanna ghântheng, pas ghi' èbeddhâ'i jhân ghântheng. Ghulâ sè la biyasa, ghi' lesso, ta' mandi lem-malemma. Ya, mana-mana, ya. Iyâ, rèya papotè bi' Photoshop, rè. Ya, jhâlingngaghi aslina pas ngoca', "Eh, aslina celleng, kana', eh." Jhâ' ngoca' celleng, peddhong bân gelas rè biko. Arè bânnè kèng orèng sè celleng kèng lampuna korang tèra', rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Saya lanjutkan. Sè nomer tello', Bapak Ibu hadirin, pasèra orèng sè bhâkal èparèngè kabhunga'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kondisi apapun, baik kondisi andi' dhunnya otabâ bhunten, baik dalam kondisi andi' jabatan otabâ bhunten. Èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, orèng sè bhâkal bhunga sè nomer tello' nèka, "Wa badanan 'alal bala'i shabira." Pasèra'a saos manossa ketika èparèngè musibah, ketika èparèngè kata'saèyan atè, ketika èparèngè cobâ'ân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sabbhâr. Orèng sè sabbhâr dâ' ka musibah, orèng sè sabbhâr dâ' ka panyakèt, orèng sè sabbhâr ketika èparèngè sakè', maka orèng ka'dinto bhâkal bhunga meskipun bhâdhân dâlem kabâdâ'ân sakè'. Orèng sè ta' bhunga nèka sè ta' bisa narèma dâ' ka panyakèt sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, manossa nèka ketika nyandhâ orèng sakè', nèka èpakon bhâr-nyabbhâri. Tinggal, Ka', sampèyan mon karo sakè' nga' nèka pasabbhâr, sakèng sampèyan nèka sakejjhâ' aghi' bârâs, kèng ghi' ta' tamangghi katambhâna, Ka'. Jhâ' toro kadhâng nyandhâ ka orèng sakè', sala ta' èbhâr-sabbhâri, kok tako'è. Sakè' apa kakè, Ka'? Tao, Lè', engko' sala tang èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa, engko' dâdâ tapeggep. Adhu, palang kakè jiyâ, Ka'. Palang dâ' remma, Lè'. Tang tatangghâ jârèya kan enga' kakè jiyâ. Terros, èghibâ arè Rebbhu ka ma' sakè', Jum'atta matè, kok. Akhèrra lemmat-lemmat ya ongghu. Kèng sè, ajhi tempon angangai, Papi. Ambu ghellâ' tempon angaya ta' èfoto, pana ngangai bhârengngaghi. Ajhi sampè' kiamat korang duwâ arè angangetto' jiyâ. Adâghi ollèna kabâlâ bi' tuan rumah nyabu kèng colong holil lèbâr. Terros. Aslina makè ta' agaya bhâghun ghântheng, Lè'. Lah, ghulâ nyonjhâng pangajiân, ghulâ nèka nyonjhâng pangajiân, bânnè kèng pottrana kèyaè, bânnè. Andi' èlmo, bhunten, mè' èyonjhâng. Duwâ' alasanna ghulâ èyonjhâng. Sè partama, calèpèr. Sè nomer duwâ', ghântheng. Makè ta' agaya bhâghun ghântheng. Ya, mon ta' ghântheng, ya edit paghânthengan. Kan bisa edit mangkèn, bhunten, ngghi. Nèka asli nèka lo' nga' nèka, nèka ya edit ghântheng, Pak, potè. Heeh, jhâ' nèka lo' nga' nèka, ya edit ghântheng. Pas èsobâ' jhâ' rajâ nè bun kanto. Kapan lèbât ghellâ', jhâ' nè'-kènè'. Ca' ghellâ', Bu. Arè sè nè'-kènè' karo orèng ngetthok engko', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bhâdhân sè sabbhâr. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto ketika nyandhâ orèng sakè', Bapak Ibu hadirin, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' bu-ambu bhâr nyabbhâri orèng sè sakè'. Ketika Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam nyandhâ dâ' ka orèng songkan, Kanjeng Nabi ka'dinto lèngghi èyèddi'eng sèrana orèng sè songkan, sèrana nèka bi' Kanjeng Nabi pas ètegghu' Kanjeng Nabi adu'a, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak." Nèka èbâca pèttong kalè. Èbhâr-sabbhâri, pasabbhâr ka'ghi sampèyan sè sakè'. Sakè' nèka tamaso' rahmat dâri Allah, bentuk kanèserranna Allah dâ' sampèyan. Bâdâ dhusa nèka ta' èsapora kalabân istighfar. Bâdâ dhusa nèka ta' èsapora kalabân solat. Bâdâ dhusa nèka ta' èsapora kalabân pasa. Bahkan bâdâ dhusa nèka ta' èsapora kalabân hajji. Tapè èsapora kalabân sakè'èng bhâdhân. Mangkana sampèyan mangkèn sakè' nèka pasabbhâr, karna sampèyan sakè' nèka kèng nyapora dhusa. Sè sakè' nèka èdhâbuwi sanèka, sadar, pas bhunga. Mangkana setiap Kanjeng Nabi ka'dinto nyandhâ orèng sakè', sè sakè' nèka bârâs. Sampè' èdhâbuwâghi sareng kè syair, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji." Asareng. Ya Rasulullah, salam. Ya Rafi'asy, ya Rasulullah, salam. Ya Rafi'asy, atfatan ya jiratal, ya uhailal judi wal karami. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Kanjeng Nabi nèka mon maso' ka dâlem roma ta' osa lampuin, roma nèka tèra'. "Wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji." Mon bâdâ orèng songkan pas Kanjeng Nabi nyandhâ', maka sè songkan nèka langsung bârâs. Persis bân rèng ghentèng rèya nyandhâ' rèng sakè'. Ghi' lagghu sampèyan nyandhâ' nem-malem matè. Arapa èko'-tako'? Mangkana mon nyandhâ' rèng sakè' nèka pajembhâr, kabâlâ, jhâ' sakè' nèka tadâ' laèn maksodda kèng nyapora dhusa. Bân sè parlo èbahas, nyandhâ' ka rèng sakè' nèka ca'èpon Al-Habib Abdullah Al-Haddad kodhu negghu'. Dhâddhi, makè la koca' sè sakè' bi' corona, kèng mon sampèyan entar pas ta' negghu' nèka ta' ènyamaè iyadul marid, ta' ènyamaè nyandhâ' rèng sakè'. Dhâddhi, mon terro ènyamana nyandhâ' nèka kodhu negghu', sokan kèng ngabâcco bhâi marèna tanya'aghi sakè' apana kakè, Lè', sambi cet-pècet. Kèng coma mon negghu'a kodhu padâ, mon sè sakè' lakè', sè negghu' lakè'. Mon sè sakè' binè', sè negghu' binè'. Jhâ' rèng sè sakè' parabân omor 21 pas lancèng ka pètto lèr-kèlèran. Ro-moro dâpa' pas negghu' ka pokangnga. Sakè' apa kakè, Lè'? Macem corona, Ka'? Iyâ, Lè', anga' pokangnga iku. Iyâ, anga'. Dhâddhi, ya Allah, kaulâ sareng ajunan èpadhâddhi orèng sè sabbhâr ketika èparèngè musibah. Amin. Sehingga kaulâ ajunan sareng Allah èparèngè kabhunga'an. Pasèra orèng sè bhunga? Sè partama, qalban syakiran. Sèra'a saos mon andi' atè asokkor, pastè bhunga. Karna orèng bhunga ka'dinto ta' èokor kalabân bânnya'na arta, tapè èokor kalabân bânnya'na sokkor. Orèng makè la andi' mobil tello', kèng mon ghi' korang ègenna'è empa', maka nèka aslina ta' kèra bhunga. Kaulâ bân sampèyan makè andi' mobil sèttong, kèng mon aromasa cokop kalabân sè sèttong, maka ka'dinto orèng soghi sè aslina. Mangkana ca'èpon ulama, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Soghi nèka bânnè orèng sè dhunnyana bânnya', tapè orèng sè atèna aromasa cokop. Makè sampèyan andi' trek mon terro kapal, nèka aslina ghi' mèskèn. Makè la kaulâ bân sampèyan andi' sepèda engkal, kèng mon ta' terro ka sepèda motor, nèka nyamana soghi, iyâ kèng malarat sè sanèka èngghi. Karna manossa nèka andi' tabi'at toma'. Coma kaulâ bân sampèyan mon la andi' èlmo kadhi ka'dinto, insyaallah bisa èjâ-kajâ ètahan. Sehingga è dhâlem bab masalah dhunnya kaulâ bân sampèyan ta' ngabâs ka attas ka sè soghiyân, tapè ngabâs dâ' ka orèng sè mabâ'ân sè lebbi ta' andi'ân, sehingga kaulâ ajunan obâr sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', pasèra orèng sè bhâkal bhunga? Orèng sareng Allah sè èparèngè lisanan dzakira, lisan-lisan sè ahli adzikir. Kadhi mangkèn nè, èparabu sareng Bapa' Maniri, towan roma èkemmèt kalabân pangajiyân. Pangajiyân ka'dinto merupakan salah satu bentuk dzikir kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, mon la èparèngè dzikir kadhi ka'dinto, insyaallah keluarga ka'dinto saè, èparèngè kasennengngan è dhunnya, è akhèrat bhâkal èbâles kalabân sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', "Wa badanan 'alal bala'i shabira." Pasèra orèng sè bhâkal bhunga? Orèng sè ketika èberri' musibah, ketika èberri' panyakèt, ketika èberri' kata'sennengngan ka'dinto sabbhâr. Anapa sabâb? Karna odi' nèka lakar èssèna duwâ', bhunga, ta' bhunga, senneng, ta' senneng, soghi, ta' andi', rajâ, kènè', sèyang, malem. Dhâddhi mon nyama odi' è dhunnya, èssèna coma duwâ' nèka. Sèra orèng sè ta' endâ' kasossa, iyâ ghâmpang. Ta' osa odi' è dhunnya jiyâ. Karna è dhunnya èssèna coma sossa kalabân, mangkana mon lambâ' sampè' bâdâ laguna, bâdâ sèyang, bâdâ malem, bâdâ tèra', bâdâ petteng, bâdâ. Makè ta' tao la ongghu lè kasmarè lè. Saka'dinto kabâdâ'ân, kadhâng bhunga, kadhâng senneng. Lha nèka èssèna dhunnya. Sehingga ketika èparèngè kabhunga'an, asokkor, maka bhungana bhâkal atamba. Ketika èparèngè kasossa'an, sabbhâr, maka sareng Allah èberri'in atè katennangan meskipun dâlem kabâdâ'ân ngaghungè musibah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', Bapak Ibu hadirin, ponapa sè bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kasennengngan, baik è dhunnya, lebbi-lebbi è akhèrat, orèng nèka bhâkal èparèngè bâlessan sowarghâ. Kanjeng Nabi adhâbu sè nomer empa', "Wa zaujatan sholihatan." Pasèra'a saos orèng nèka mon èparèngè binè, binèna sholihah, èparèngè lakè, lakèna sholeh, maka orèng nèka bhâkal bhunga, orèng nèka bhâkal senneng. Rèng lakè' nèka makè ta' andi' arta, kèng mon sè binè' jembhâr, bhunga ta' bhunga? Kaulâ bân sampèyan makè bânnya' pèssè, kèng mon sè binè' bânnya' nuntut, korang nèka. Cè' karo kèng acara mantan, dâ', sè èbahas kodhung, dhâddhi ta' ngèdhâ tèdhung sè lakè'. Dâ' remma kodhungnga lagghu', Ka', sè èangghuy. Arapa, Lè'? Sè èangghuy ka mantan kodhungnga, ko'. Lè, kan bâdâ sè konèng sè anyar, Ka'. Sè konèng makè anyar padâ bârnana bân sè laju. Ajâ mon èangghuy padâ bân sè ta' asalèn. Ghi' ngancam ka sè lakè'. Mon ta' èmellèaghi kodhung kan bânnè engko' sè todus. Kan kakè sè todus, Ka', nyengko kèng ta' kowat mellèaghi engko' kodhung. Masa ta' èmellèaghina? Ngajhi samalem ta' ambu sakalè. Ca' ghellâ', Bu. Tèngghu lakèna sampèyan è bun bârâ', Jung. Koca'an celleng, Jung. Bi' sampèyan rèng lakè' akoca'an celleng nyenggu kèng patot. Bânnè kèng salpa', kèng mon koca'an celleng makè 3 taon ta' asalèn adâ' rèng tao. Pas sampèyan bân mantan. Dhâddhi, ternyata kabhungaan keluarga nèka tidak dijamin oleh ghântengnga mowa otabâ raddhinna mowa. Lebbi-lebbi, pas nemmo sè raddhin lowar dâlem, salamowana raddhin, pas atèna sholihah. Salamowana ghântheng, pas atèna sholeh nèka saè. Kèng ompama bhunten, tinggal makè ta' patè raddhin, sè pentèng atèna beccè'. Dina makè ta' patè ghântheng, sè pentèng atèna bhâghus. Iyâ, Bu? Makè sè binè' raddhin kèng mon kadhung ngoca' ka sè lakè', pas nyakè'è, tello arè tello malem ta' ambu sakalè, è ma' bârâ' ta' ambu sakalè, sèngkakè, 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 sèngkakè. Makè raddhin kèng mon akandhâ masakè', èlang sè raddhin mowana jâ. Sè lakè' kèra pèkkèran, "Dina ra makè ta' raddhin, jâ' makè raddhin kapan lampu èpatè'ana ghi' raghâ èko." Èngghi napa èngghi? Andi' binè ta' patè raddhin. Tapè kèng mon akandhâ ka sè lakè' mèsem, mon parlo majembhâr ta' toman masakè'. Rèng lakè' nèka bâdâ è lowar aghâr sè molèya. Sè lakè' molè ka roma dhuli èladhini bherri' aèng, yâ. Jhâina, Ka'. Rèya aèngnga, Ka'. Arèya kopina, Ka'. Mon kakè parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Nya ghellâ', Ka'. Maksodda tako' kopina èberri'na kopi susu. Ya ghellâ' ongghuwân, lè'. Mon rèng binè' pèlak kopi ta' ècampor bân susu, Ka'. Kaulâ serrèng ngabâlâ, kaulâ mon pangajiân èberri' kopi susu, ta' ngènom kaulâ. Kopi susu nèka ènoman mabingong, kopina ngajhâk binar, susuna ngajhâk tèdung. Pola kakè jhâ' molèya kadâ' bâkala. Sambina mon nè'-kènè' mon acara mantan jhâ' dâ'-ngadâ' ra. Jhâ' ta' kèra ngartè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika binè nèka sholihah, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kabhunga'an nèka bhâkal atamba. Ponapa? Mon bâdâ orèng binè sholihah, maka ana' nèka bi' Allah bhâkal èpadhâddhi ana' sè saè. Amin, Allahumma. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Binè-binèna sampèyan panèka padâ bân sabâ-sabâna sampèyan. Maksoddhâ, orèng namen nèka bhâghus bânnè marghâna sè ètamen, tapè tergantung sabâna. Bighina makè ghântheng kèng mon tanana kajâl ta' kèra tombu, kèng makè bighi sè ètamen ta' patè ghântheng kèng mon tanana landhu. Julu' ta' julu'? Julu' ta' julu'? Ana' nèka bhâkal saè mon rèng towa nèka saè. Buktèyaghi rèng Madhurâ nèka, rèng Madhurâ nèka èsaè napa ta' èsaè? Èsaè ta' èsaè? Rèng Madhurâ nèka tamaso' orèng palèng saè sadhunnya mon ca'èpon dân ghulâ. Man ka' kamana koca'an, Cok? Èngghi, ta' pas lepas dhi koca'. Kalowar akodhungan, bâdâ entar dhi kemma bâdâ sè ta' akodhungan. Jhâ' rèngan pangajiân, tao mon ka pasar lagghu', apa ngalto' apa enjâ'. Bhunten ongghuwân, Ka', rèng Madhurâ nèka rata-rata kan rèng binè' ghus-bhâghus kabbhi. Mangkana rèng Madhurâ nèka lak-pèlak, ter-pènter. Mangkana ka rèng Madhurâ nèka atadâ' bângal langka, ka rèng Madhurâ nèka sèra'a bhâkala. Èngghi, mangkèn ekonomi nèka palèng, napa? Tèngghi. Ekonomi nèka palèng maju kan Cèna, ta' èngghi? Bahkan semua perusahaan itu dipegang oleh Cina. Kèng Cèna nèka ka rèng Madhurâ kala. Mangkana sampè' bâdâ bâcaan, orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Cèna ekonomi nèka palèng bhâghus, pèssèna palèng bânnya', kèng ka rèng Madhurâ kala. Sampè' bâdâ ca'-oca'an, orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Bi' ghulâ pèkkèr, ternyata ongghuwân. È Beliga mon bâdâ Cèna mokka' tokona emmas kassa', selangkah lebih maju di depannya rèng Madhurâ juwâlân ancang. Pèkkèr rèng Madhurâ nèka lebih maju selangkah dari Cina ongghuwân èngghi. Tèngghu bi' sampèyan. Cèna nèka mokka' toko kassa' kontrak bân bulân apolowan juta. Rèng Madhurâ, enten ta' osa majâr, sala neng è adâ'â. Mangkana mon ka rèng Madhurâ nèka makè polisi kala ka rèng Madhurâ nèka. Pas rèng Madhurâ pas èamba' bi' polisi, yèttè sasuwèp. Lèbât, Pa'? Èngghi. Aswep ghâllu mon terro lèbât. Ngoca' rèng Madhurâna, "Sampèyan marè eswep, Pa'." Nyambit polisina, "Marè, è kemma soratta mon marè, èko?" "Bâdâ è kantor." "Yâ padâ bân ghulâ, padâ marè kèng bâdâ è compo'." Èla bâdâ dâ' remma mon dâ' iyâ. Jhâ' la Madhurâ dilawan sampèyan. Alabân polisi è lampu mèra, polisina kala. Jhâ' la rèng Madhurâ kan la biyasa. Mon buwâ' nèka duwâ' korang, ètèmbhâng èbâ sepèda polè, ètanjal tello' jiyâ. Sala ètanjal tello', ta' helman, lampu mèra narabâs. Kapan narabâs bi' polisi, prit, "Minggir, Mas, minggir, minggir. Sampèyan onèng tata cara sepèdaan, ghi?" "Onèng, Pa'." "Sampèyan onèng peraturan bahwa mon sepèdaan nèka bâdâ lampu mèra kodhu ambu?" "Onèng, Pa'." "Sampèyan onèng è kanto jhâ' lampu mèra ghi' buru?" "Onèng, Pa'." "Mè' ta' ambu?" "Ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ sampèyan, Pa'." Ghulâ toman kaonjhângan dâ' Ghâdhungkè' Sumenep. Ada salah satu kepala sekolah pas acarèta ka ghulâ, "Mas, saya itu kalau sama orang Madura angkat tangan saya." "Anapa, Pa'?" "Adâ', èpakalaè kal-akal tamat ta' ghulâ. Saya dulu pernah jadi kepala sekolah di daerah Mandung. Ghulâ nèka nyoro na'-kana' ta' ghi' kènè' lè, ghânèka bâdâ tiyang, tiyang bendera, è adâ'na sekola'an. Bi' ghulâ nèka èsoro okor tèngghina bendera nèka, bârâmpa mèter tèngghina, bi' ghulâ èberri'na talè. Karna dhâggi' èberri'na bendera. Dhâddhi ma' lè ètemmo, talèna bârâmpa mèter, èro okor ghâllu. Pas ongghâ ka attas nèka ngokor, dâ' ongghâ ènaè'è, kan rèng Madhurâ pè'-leppè'. Kan biyasa ngèco' pao rowa. Ca' ghellâ' kakè sampo dâ' iyâ. Èngghi nèka. Mon nemmo pao lotto' ta' èkala. Kèng mon massa' ka attas pas ènaè'è. Akhèrra sè rèng Madhurâ sè santrèna nèka naè' ka attas ka tiyang ca'èpon. Dâpa' ka attas, pas èokor bân talèna ka bâbâ polè. Kapan toron bi' pa' ghuruna pas èbâlâi, "Mas, sampèyan nèka carana ngokor bânnè sanèka, nèka rajâ lako." "Dâ' remma, Pa'?" "Lo, sè bhendher nèka ta' osa naè' sampèyan. Tiyang nèka cabut pas patèdung, okor è bâbâ, kan èpangghi." Nyambit, ghi. "Oh, kalau gitu bukan ukur tingginya, ukur panjangnya, Pa'." La sala, kèng ghi'. La sala, kèng mon ka rèng Madhurâ pagghun men. Napa-napa polè karo kepala sekolah, profesor èpakala bi' rèng Madhurâ. Profesor nerrangaghi è kellas, "Anak-anak, di Jepang sekarang sudah ada sepeda motor dengan kecepatan 1000 kilometer per menit." Nyambit rèng Madhurâ. "Mon pas sampè' 1000 kilometer per menit, Pa', bânnè karo sapiyon, makè bibir rajâ ngalto." Profesor macam èpakala pas ngoca', "Ya, kalau nggak mungkin 1000 meter, ya, bawahan dikit lah, bawahan dikit." Di Cina sekarang, anak-anak, sudah ada pesawat yang menandingi Apollo 11 Amerika. Dulu Apollo 11 Amerika mampu mendarat di bulan. Di Cina sekarang sudah ada pilot dengan pesawat canggihnya yang mampu mendarat di matahari. Nyambit di bâbâ. Terros la mangkat, Pa', ma' lè potton bân dhâk-cèthak jâ. Profesor, aduh, pandang mè' ta' nèngan dari akhirnya ngoca', "Ya, kalau nggak mungkin sampai matahari, ya, bawahan dikit lah, bawahan dikit." Akhirnya di budi, pas ngoca', "Nga' jâ dhâ' hebat, Pa'. Mon nga' jâ hebat, hebatan engko'." "Loh, kenapa sampeyan?" "Saya itu dulu lahirnya dari buser, Pa'. Ghulâ nèka lambâ' sè rembi' dari bujel." Ca'na profesor, "Lah, nggak mungkin bohong sampeyan. Mana mungkin ada orang lahir dari buser?" "Ya, kalau nggak mungkin, bawahan dikit lah, bawahan dikit." Oh, mon ka rèng Madhurâ nèka èngghi angkat tangan bagi saya. Mandhâr bi' Allah, kaulâ sareng ajunan sèmpa' nèka èpaandi'. Amin. Yang pertama, qalban syakiran. Amin. Yang kedua, walisanan dzakiran. Amin. Sè nomer empa', sè nomer tello' èngghi ka'dinto, wa badanan 'alal bala'i shabiran. Bhâdhân sè sabbhâr ketika èberri' musibah. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', wa zaujatan shalihatan. Torè du'aaghi mantan binè', mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng binè' sè shalihah. Mantan lakè', Mbak, Mbak colo'nya. Mas Hayyan, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng lakè' sholeh. Sehingga ketika sè lakè' dhâddhi orèng lakè' sholeh, lakè' sè lakè' ongghu, sè nyandher ka dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Rèng lakè' sè lakè' ongghuwân, rajulun mudzakkarun, sè mampu mimpin orèng binè' dâ' ka jhâlânna Allah. Sè binè' dhâddhi orèng binè', orèng binè' sè ongghuwân, sè nyandher ka dhâbuna Allah, "Fas-shalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Sè siap èator bân siap èghibâ dâ' ka'dimma saos salama parèntana sè lakè' ka'dinto ngibâ dâ' ka jhâlân ta'at dâ' ka Allah. Samoghâ'â sè duwâ' nèka èpapagghun saè, èpapagghun apolong, èpapagghun barokah, bân èpapagghun dhâddhi kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, molaè dâri dhunnya, ta' sapèsa sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bân torè du'aaghi mantan sè kaduwâ ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr lekkassa ngaghungè katoronan. Amin. Anapa sabâb? Na' poto ka'dinto talèna mantan, Orèng nèka mon la andi' ana', nèka bhâkal sekken, ta' ghâmpang aghânjhâghân, ta' ghâmpang abinjângan. Mangkana orèng seppo lambâ' orèng ghentèng, mon bâdâ rèng lakè binè ghi' ta' andi' ana', ternyata sè lakè pas alakowa ka Jhâbâ, maka bi' watowana ta' èbâghi mon sè binè ta' noro'. Anapa sabâb? Ghi' ta' sekken mon ta' andi' ana'. Dhâddhi mon sè lakè ka Jhâbâ, sè binè ghibâ. Nèka mon rèng ta' andi' ana'. Kèng mon andi' ana' makè sè lakè ka Malaysia, sè binè ta' noro' ollè. Anapa? Bâdâ talè, bâdâ ana' amponan. Mangkana ana' nèka masekken antara mantan sè kaduwâ. Torè du'aaghi. Mangkana mon du'ana mantan, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, papadâ'aghi mantan sè kaduwâ padâ bi' Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Anapa? Siti Hawa nèka tamaso' orèng binè' ana'na cè' bânnya'an. Bârâmpa pottrana Siti Hawa? Siti Hawa bân Nabbhi Adam nèka andi' ana' binè' 24, andi' ana' lakè' 23. Dhâddhi mon Mbak Nur Aziza nèka padâ bi' Siti Hawa, insyaallah ana'na 47. Lo' pa-apa, Ka'. Kor lahir salamet, embung sehat, lo' pa-apa. Mon sampè' 47, ta' osa ajhân, asim bângalto ana'na. Karena ana' ka'dinto sè pertama, sebagai napa? Sebagai talè antara mantan, mantan ma'lè. Sè nomer dua, ana' nèka sebagai tabungan amal. Sè kaduwâ nèko ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi orèng towa. Èngghi napa èngghi? Sè kaduwâ ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal seppowa. Mon andi' ana', maka ana' nèka tabungan amal. Mon andi' ana' pas ana' ajhâr ngajhi, rèng towa nèka mangkè la neng-enneng dung-tèdungan, ana' ngajhi aghili ghânjhârânna. Nèka bhungana orèng andi' ana'. Mala ana' nèka dhâddhi lan-jhâlân salamet dalam kondisi apapun. Mon bâdâ orèng andi' ana', ternyata ana'na ghi' kènè' matè, ghi' ta' sempat ngajhi, maka nèka ca'èpon ulama kèng tandhâ rèng towana nèka maso'a sowarghâ. Karna lambâ' bâdâ sahabat andi' ana' matè, pottrana. Bi' Kanjeng Nabi èentarè. Sahabat nèka cè' sossana. Andi' ana' ghi' kènè' pa' bur-lebur, ro-moro matè. Sossa talèbât. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu alaihi yantadiruk." Kakè ta' bhunga'a, yâ, mon budiyân kakè jâ lèbât è bâng-labângnga sowarghâ. Ana'na kakè jâ bhâkal ngambâ' è labângnga sowarghâ. Ana'na kakè ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ mon rèng towana ta' èghibâ. Dhâddhi ana' matè ghi' kènè' nèka bânnè musibah. Justru dhâddhi lan-jhâlân sampèyan nèka salamet. Mangkana mon sampèyan andi' ana' ghi' kènè' matè, Bu', pasabbhâr, paikhlas, pasadar. Insyaallah ka'dinto kèng tandhâ sampèyan maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' ana', ternyata ana'na ta' matè ghi' kènè', tinggal jhâ' cekkel. Yâ enjâ' ngèdhing berta hadis saja, pas ngen-kangen. Apa tang ana' lèma' ghu bâdâ matè sakalè kana'. Iki pas kèng ta' maso' sowarghâ, pola sè pangnengnga jhâ' cekkel la mèjhâ mon èro-soro ampo alabân nèko. Ongghuwân, toro'-toro' tinggal, Bu'. Ana'na sampèyan sè ta' matè, dhâddhi ana' towa ngajhi. Maka setiap ana'na sampèyan ngajhi, ghânjhârânna aghili ka sampèyan, andi' tabungan. Torè du'aaghi mantan sè kaduwâ, mandhâr dhuliyâ andi' ana', bân ana'na mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat, mandhâr dhâddhi na' poto sè nyellebbhi dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Mon karo nyellebbhi è dhunnya, pajhuwâl es krim bân nyellebbhi. Tapè sè bisa nyellebbhi ka akhèrat, ka'dinto kodhu na' poto sè ngartè èlmo aghâma, sè kalowar dâri orèng-orèng saè kadhi mantan sè kaduwâ. La èkemmèt kalabân pangajhiân, insyaallah saè. Bi-lebbi sè rabu nèka, nèka kèyaè kabbhi mon sè è bun lao' nè. Sè attasan, Kèyaè Haji Mas'udin Suyuti, alim, al-alim, wal allamah, ghuruna kaulâ bân ajunan, sehingga mon ro' kantowan sanad ghuruna pastè asambhung ka Ontab kabbhi. Sè bâbâ'ân pottrana Kè Sahli, nèka apal Qur'an. Dhâddhi mangkana mon ghellâ' èsebbhut tahfidz, al-hafidz, al-hamil, nèka apal Qur'an, bânnè tèng-èntèng. Mon arèya apa jhâ' karo tokang aghellâ' rèya. Jhâ' makè fotona sè èpasang tempona nyarèngè. Mon nèka kèya ongghu, mangkana kalabân barokana sè duwâ' nèka aghili ka mantan, aghili ka kaulâ panjhennengngan, sehingga kaulâ panjhennengngan padâ dhâddhi orèng saè, padâ dhâddhi orèng bhâghus. Amin, Allahumma. Langkong saè dhâggi' mon kèyaè rabu, saèyan ka bâbâ asllina. Kecuali sè ajuwâlân, jhâ' nyèmpang. Tako' bâdâ sè aghântè ghemmet. Èngghi. Ta' mon è Mekka, è Mekka nèka pan adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nèka ca'èpon langsung pas mangkat ka masjid kabbhi, padâ kèng ngèdhing berta ghulâ. Ètorot dâri masjid, ètorot toko èdina'aghi kosong. Abâli, aram makè permen sèttong ta' lowang. Ngoddi ghentèng, pan adzan ka masjid kabbhi èdina'aghi jhâ' totop tokona. Mon ta' makè sapèdana èlang, yâ. Bânnè karo essèna toko, dhâddhi dhâggi' langkong saè, ajunan sè niat ngajhi nèka ka bâbâ. Karna nèka, asllina è bâbâ nèka la cè' bânnya'an, kèng coma tempatta cè' lèghâna nèka, Pak. Enga' sè korang bânnya', asllina cè' bânnya'an. Saè dhâggi' ka bâbâ molong. Thank you, Kak. Ma'lè dhâggi' acara nèka lebbi khidmah, bân èso'ona ta' aghinjhegghân, èso'ona ta' bhubhâr mon ta' dâgghâ pangajiyân ètotop kalabân du'a. Bhâdhân kaulâ, rèng entar dâ'-adâ' ghellâ' nyo'on sapora molaè dâ'-adâ' èngghi. Ta' langkong, manabi bâdâ kakalèrowan dâri sè èpadâpa', manabi bâdâ kasala'an dâri sè èatorraghi, nyo'on sapora'aghi, nyo'on palerressaghi kasala'an bân kakalèrowan ka'dinto ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Misbahul Munir Asy'ari, Lc., pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Kebun Baru, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Sabdhina amolja'aghi Kiai Haji Nur Hidayatullah, ajunan Kiai Haji Khalil Subeki, ajunan Kiai Haji Syarqawi, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Ketua Yayasan Wali Songo, Al Ustadz Supandi, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum Lebbek Pakong, Al Ustadz Ahmad Khuzairi, yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa, Bapak Baisuni Wijaya, niki, beserta kepala-kepala desa yang hadir, sadhâjâ dewan guru, asatidz, ustadzat dari sadhâjâ unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Wali Songo, sadhâjâ wali murid, wali santri, santri aktif, tor alumni rahimakumullah. Alhamdulillah, yang kita rindu-rindukan suasana haflatul imtihan tanpa protokol kesehatan, ternyata tahun ini bisa terwujud. Kabâdâ'ân, insyaallah, ampon aman. Malar moghâ terros aman. Kabâdâ'ân ampon kondusif. Samoghâ terros kondusif. Manossana ri'-bâri'ân ka'dinto èterter capo' panyakèt, mangkèn karè sapèna sè èterter capo' panyakèt. Lerres èngghi? Ghântènan sè amasker mangkèn sapèna. Coma, walaupun sapè sè capo' panyakèt ta' nèng-tèng ènthèng, malar moghâ dhâr ghi' padâ salamet. Karna mon pas matè kabbhi, bâk-berrâ' kèya musibah. Malar moghâ orèngnga salamet, kèbânna salamet, na' potona salamet. Para rabu, Yayasan Wali Songo ka'dinto sala sèttong yayasan sè èparèngè tugas membidangi kaangghuy dhâddhi bengkel atè bân bengkel akhlak. Mator bengkel atè karna sè èghârâp è Yayasan Wali Songo bukan hanya ta'lim, tapi juga tarbiyah. Bukan hanya pengajaran, tapi juga pendidikan. Bukan hanya diajari, tapi juga dididik. Dua ka'dinto sangat penting untuk membentuk karakter anak. Dari sisi ranah ilmiah, keilmuannya, èssè'è otekka. Tapè dari sisi atèna, ka'dinto para rabu dididik, dikenalkan kepada Allah, dikenalkan kepada Rasulullah, dibacakan sejarah Rasulullah, dibacakan sejarah para wali, dan juga disambung rohani dengan para perintis, jhughân ghuruna perintis, maka anak ka'dinto èarep menjadi orang yang cerdas, tapi juga bijak. Karena terus terang, para bapak, para ibu, cerdas itu tidak menjamin orèng ka'dinto dhâddhi bhendher. Sebagaimana yang kita saksikan akhir-akhir samangkèn, nyarè rèng cerdas bânnya'. Mala ghi' buru ghulâ takerjhât. Nèka lebbek apa Inggris? Luar biasa. Ghulâ sampè' ta' ngartè. Kèng ghun pojhur para rabu, ghellâ' èpor-campor kalabân bahasa nasional, bahasa Indonesia, ghulâ pas ngartè jhâ' nèka adalah penobatan bintang tolada. Bi' ghulâ èsangghu apidatoa. Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto ghi' buru ngejjhit. Bhender? Enjâ' apa rèya? Mangkana para rabu, mon bâdâ orèng onèng ka bhâsana orèng, ka'dinto insyaallah salamet dhâri ca'-koca'èn orèng. Bhender? Jhâ' sakènga ghi' buru onèng ka bhâsa Inggris, paham jhâ' bâdâ penobatan. Kèng berhubung la ta' onèng, terros ka penceramah, nga'-lènga'an. Nah, apa tidak penting untuk belajar bahasa selain bahasa kita? Sangat penting. Indonesia ka'dinto ke depan, dunia ke depan ka'dinto, yang akan mempengaruhi peradaban ka'dinto bâdâ Eropa, bâdâ Asia. Lebbek ka'dinto sakejjhâ' aghi'. Bânnè sakejjhâ' aghi' mangkèn, pon. Ka'dinto para rabu dhâri segi peradaban, tèngka, ghuli, caca, gaya hidup. Ka'dinto bâdâ dua negara besar, dua kekuatan besar yang mempengaruhi. Satu, Eropa, kemudian Asia. Eropa ka'dinto diwakili oleh Amerika keluar. Èngghi bân sekutunya, bân tatangghâ-tatangghâna. Asia èngghi Cina dan Jepang. Sèngghâ lambâ' èpakon nyarè èlmo ka, èngghi, walau bis-Shin. Utlubul ilma walau bis-Shin. Cari ilmu walau ke negeri Cina. Mon lambâ' arapa mandhâr ka Cina. Jhâ' rèng-orèng abâ' panèka ta' ajhâr ka Cina, ajhâr ka Mekkah, ajhâr ka Madinah, kan begitu kan? Tapi betul. Mangkèn ka'dinto para rabu yang kita pegang itu. HP kaulâ ajunan, merek baju kaulâ ajunan, sepatu kaulâ ajunan. Itu rata-rata dari dua negara itu. Bisa dari Eropa, bisa dari Asia, Cina bân Jepang. TV, Cina, Jepang. Sepeda motor, Suzuki, ghuru kan Jepang. Kan nyaman bhâi Suzuki. Pokoknya nèka. Jadi memang ketika pesantren mangkèn akadhiyâ, pesantren-pesantren ka'dinto ampon na'-kana' santrè èajhâri bahasa Mandarin. Kenapa? Karena mangkèn ka'ènto jhân ka-bingkèng, kalau orèng Islam ka'dinto tidak mengerti bahasa asing, bisa saja kita akan menjadi penonton tapi bukan menjadi pemain. Kaulâ ghi' buru bhunga, dinah padâ ta' ngartè, tenang. Nèka ghun mancèng ghi' buru ka'dissa'. Malè ana' kaulâ bân ajunan ka'dinto malè bisa belajar bahasa mereka. Karena terus terang, Pak. Iyâ, mayu na ko, Pak. Karena terus terang, kitab-kitab itu yang dulu adalah original asli dari orang Islam, ka'dinto bukan sudah berada di negeri-negeri Islam, berada di negeri-negeri yang non-Islam. Matematika yang digarap oleh Al-Khawarizmi, kètab mangkèn bâdâ è negara luar. Ka'dinto mon ta' dhuli èkala', ka'dinto mon orèng Islam dhibi' tidak tampil, akan ketinggalan zaman. Tapè, nah, rè bâdâ tapèna, rè. Tapè, para rabu, kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' adhingghâl nilai-nilai sè ampon èghârissaghi bân saseppo. Pasèra? Ulama-ulama kaulâ ajunan, saseppo-saseppo kaulâ ajunan. Jadi, manhaj salaf itu jangan ditinggalkan. Mon parlo pakaadâ', tambâ'âna sè ghi' buru karowa. Èngghi, wes, wes. Woman, woman. Èngghi? Oke. Alhamdulillah, sekelas madrasah diniyah sudah seperti itu. Kita ndak bisa, Pak. Kaulâ ajunan ka'dinto tidak bisa untuk menghindari perubahan. Karena perubahan tiap hari pasti ada. Kadhi ponapa? Bânnè ro-noro perubahan, tapi sebisa mungkin kaulâ ajunan bisa beradaptasi. Ana' poto kaulâ ajunan ta' èpaneggu' HP mangkèn ta' bisa. Ta' èpaneggu' komputer ta' bisa. Ujian mangkèn komputer. Tugas nèng è sakola-sakolaan mènabi virtual, mènabi online, kabbhi HP. Tugas-tugas laèn, HP. Nèng grup-grup WA, kèng nganèka pon. Bhender, Pak. Ta' neggu' sakalè, ketinggalan zaman. Tako' pas padâ bân sè Situbondo. Bâdâ sombhângan dâri Kalèbun. Napa? Ka'ènto bantuan untuk Covid, corona. Ètanya'aghi bi' emban, "Arè bantuan dâri dimma rè, Bing?" "Corona, Pak." Pangoca' emban. Dâr lanjhâng omor corona. Dhâddhi lè ta' ngèdhing kabhâr apa sakalè. Dhinèng laènna la bâlânnyet ngèdhing ka corona. Ècapo'aghi nèng ka pas èdu'aaghi, dâr lanjhâng omor. Ghârâ-ghârâ ta' ngèdhing kabhâr. Lerres napa bhunten? Nah, para rabu, sè penting la onèng, sè penting ampon bisa beradaptasi, jhâ' lem-nyellem, tapè manhaj salaf torè tegghu'in, èngghi ka'dinto madrasah diniyah sè bâdâ nèng è lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Wali Songo. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon dhimèn bintang pelajar, ghuru bânnè pas ollè 5 juta. Lerres. Ghân èpongghâ ka panggung la luar biasa. Kèng mangkèn kodhu bâdâ 5 juta. Anapa? Poko'. Bhunga. Iyâ, sè bhunga ghi' rèng seppona polè pojhâ' 5 juta. Ta' rèng kennèng ghi' èbâ-tambâ. Iyâ, jhâ' èbâghi ka na'-kana' dhi' mellèya napa kèya. Dhâddhi bhunga. Yâ torè, ampon. Panjhennengngan jangan heran mènabi mangkèn masjid bâdâ kulkas. Coba, èngghi masjid kanto tadâ'. Masjid-masjid laèn mangkèn kulkas. Bâdâ tolèsanna, boleh mengambil, boleh mengisi. Kèng bânnya'an sè mengambil. Bâdâ etalase mangkèn panèka. Dhâ'ârân gratis di masjid. Bahkan bâdâ masjid ka'dinto nèng è Jhâbâ Tèmor, ka'dinto bâdâ masjid nyamana An-Namirah. Masjid ka'dinto bilâ sobbhu, sè asolat ka'dinto sampè' hampir 1000. Kenapa? Karena marè asolat sobbhu èparèngè dhâ'âr. Itu tidak usah sampai jauh-jauh. È laon ghulâ bân sampèyan. Bâdâ masjid nèng daerah Peltong, Dâjâ Jhâlân. Nèka ghulâ ri'-bâri'ân ngèssè ka'dissa' haflatul imtihan. Marbot masjid, tokang bersihan masjid ghâruwa. Ghâruwa èabsèn bân orèng soghi, èabâsaghi sèra sè palèng bhâjheng. Mangkèn ollè hadiah sapè. Coba. Sampèyan mangoca', "Oh, kan ta' ikhlas, Kè Musleh." Bâdâ dhâbuna Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. È akhir zaman ka'dinto kabhâghusân la jhâ' rep-errep. Papaddhâng. Lerres? Anapa molana? Karna kajhubâ'ân bân ma'siyat ampon ta' errep-errep. Paddhâng. Asadâka mèyan makè yumaghi ngaghi buru-buru yang diberikan oleh donatur PT, jadi kaku. Torot, ta' masalah. Dinah la ta' osa les-toles, hamba Allah. Jhâ' makè tolès hamba Allah sampèyan, bâ, ngon ngoca'. Ompama Ustaz Subandi, bâ, adhâbu, "Nèka bâdâ sombhângan dâri hamba Allah 5 juta," paghi' akoto'. Arongko' rowa. Yâ ta' la padâ, bâ. Lerres, ghi? Bâdâ pertanyaan. Bâdâ pertanyaan. Bâ' kèngèngnga orèng maos shalawat è dâlem atè? Kènto bâdâ fatwa. Kaulâ maca neng fatwa Azhar ka'issa. Sè dhimèn pernah beliau, guru kita Kiai Haji Misbahul Munir, pernah menimba ilmu di sana, Azhar. Al-Azhar, Kairo, Mesir. Bâdâ fatwa dâri ulama, kaulâ nyongngo' neng internet. Bâdâ pertanyaan sapanèka, "Bagaimana hukumnya membaca sholawat?" Kèng bhâsa Arab kènto, kèng Indonesia, bhâsa Madhurâ. Kadhi ponapa hokomma orèng maos sholawat, èmaos lem atè? Ternyata Syekh ka'dinto pas adhâbu, "Ta' masalah, pagghun ollè ghânjhârân." Dalil ponapa? Ayat Al-Qur'an. "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Ayat kan. Ghâruwa sè biyasa maos tahlil ghâruwa. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah, fayaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha'." Ayo, mon terrossaghi tahlil, man. Apa yang engkau tampakkan dan apa yang engkau sembunyikan, itu ada hisabnya. Dihisab oleh Allah, diperhitungkan oleh Allah. Sehingga majelis-majelis thariqah, kadhiyâ Naqsyabandi, ka'dinto bâdâ dzikir nyamana dzikir sè jelas jahar, bâdâ sè khafi. Bâdâ sè dzikir khafi, sè èmaos è dâlem atè, èmaos neng dâlem ngen-bângen bân èn-laènna. Kadhâng kaulâ ta' patè paham urusan nèka. Èkertekkaghi. Ismun dzat. Allah, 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 Allah. Bâdâ sè Allahu, Allahu, Allah. Bâdâ sè bânnèngan. Ka'dissa' ada perhitungannya. Napa maksodda ka'dinto para rabu? Dhâddhi sè èpapaddhâng sareng panjhennengngan pagghun bâdâ ghânjhârânna, sè errep-errep bân panjhennengngan pagghun bâdâ ghânjhârânna. Nah, ca'èpon Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, ka'dinto mangkèn ampon sudah, bukan zamannya di akhir zaman itu rep-ngerrep kabhâghusân. Papaddhâng karna ampon kajhubâ'ân mangkèn paddhâng. Dhu jhâ' azina mangkèn mon lambâ' dus-todus mangkèn èrekam. Bhender? Apa mon lambâ' tak-nyetak? Ta' tao jhâ' bâdâ kan tenggang. Lerres? La ta' tao jhâ' bâdâ olar. La ta' tao jhâ' bâdâ kala. Ngetek teng-petteng. Lakè binè, ya mon lakè binè, dhu, binèna dhibi', dhu, ma' tellè sambi ka teng-pettengnga. Dhu jhâ' è romana bâdâ kasor. Lerres? Ma' dâlâ sampè' ghellu, ghellu, ghellu ra ghellu. Ma' dâlâ sampè' para rabu akon kalakowan è anu kan beringin kan, ma' nyarè lako. Kan berarti gini kan kalakowan ta' bhender ya. Padâ bân orèng ka'dinto. Mènabi entar ka compo'na orèng, èpakon maso' dâri labâng adâ'. "Wa'tul buyuta min abwabiha." Mon maso' ka roma, lèbât labângnga. Labâng apa? Labâng adâ'. Jhâ' lèbâdhân labâng budi. Mon lèbât budi, ghuru berarti selingkuh. Mon lèbât budi berarti ngèco'a. Apa polè pas lèbât candhila. Sajâwâbbhâ ulama, mon nyarè èlmo, mon nyarè èlmo, lèbât bâng-labângnga. Napa bâng-labâng èlmo? Ya ghuru. "Inna hadzal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Agama, ilmu ini adalah agama. "Fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Abâs bâ'ân, jhâ' bân-sorombân bâ'ân nyarè èlmo. Abâs bâ'ân, aghâmana bâ'ân jârèya èajhârâna dâri sapa? Samè sareng Airvit nèka. Airvit nèka. Anapa ka'dinto ma' pas ènom nyaman, ènom bersè? Karena berangkat dari sumber sè bersè, bâddhâna bersè. Pas ètotop, sehingga tadâ' Bhârâng sè maso' akadhi debu, akadhi abu tadâ' maso' ka dâlem ka'dinto. Bersè. Samè sareng ka'dinto, sanadda jelas. Nyarè èlmo ka'emma sampèyan, pottrana, neng Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum, è ka'dinto. Otabâ Wali Songo, ka'dinto. Sèra parèntessa, almarhum Kè Sukarman. Èngghi. Abana Kè Husairi nèka. Kè Sukarman nambâ alumni pondhuk ka'emma. Ta' jelas. Dhu paghi' tanya'aghi, yâ. Sèra Kè Panyeppen. Ghuru-ghuruna jelas kata. Asambhung bân Rasulullah. Bângaseppona orèng wali. Asambhung ampon. Lah, dhâddhi èlmo sè èkaollè dhâri ka'dinto, sombherra dhâri ka'dissa' para. Jelas ampon. Lho, mon mangkèn angoca', "Dhu, ma' nyarè èlmo, jhâ' neng YouTube bânnya'." Lho, jhâ' è Google bâdâ. Apa èngghi, nèng? Kèng sènga', lho, jhâ' pang-ghâmpang. Dhâri ghâmpang apa dâlla ta' barokah sakalè. Kèngaè, ghi. Bhârâng nèka mon rang-rang, larang. Kèng mon bânnya' ghâllu, pas dhâddhi durin ghâru sè larang mon ghi' ta' mosèm. Mon la mosèm atalabuyân, modâ. Lerres, ghi? Rambutan ghâru sè modâ para rabu mon la mosèm. Mon ghi' rang-rang pas bâdâ rambutan, nèka larang. Tèngghâl jhâ' gir-gigir. Wali morèdda malè tao. Jhâ' anan kadhâ' rowa. Lèla ta' nyala'aghi ustad malolo. Yâ, ka rowa. Amaèn bur-sebbur. Lanjut, lanjut. Èngghi. Mon sè neng YouTube ghuru kan bânnya' karè mèlè. Dhâri bânnya'na dâlla modâ. Dhâri modâna makè ngajhi dâ' tatakramana. Embiyan sarèna ma' ta' ghellem ngèdhâ, mokka' YouTube. Kèyaèna morok thang-mathettang, sampèyan dhung-tèdhungan. Alhamdulillah, kèyaèna papidato kadhibi' sampèyan ngèdhâ. Mon talakki nganèka, ngajhi langsung, nèka. Asèla. Tartèb. Panjhennengngan ka'dinto alhamdulillah makè binè'an nèka ta' patè rammè. Malar moghâ dhâr terrosa ta' rammè. Sabâb nèka mon marammè nèka marèng 15 bhâi lobâr makè son. Kèng nèka alhamdulillah. Ada, alhamdulillah. Napa kèng la katondu? Yâ bhunten, kèng ghun tartèb. Nèka alhamdulillah tertib. Semua tertib. Ghun pottrana ta' tertib. Toron, ta' masalah. Ghâruwa para rabu, mon cè' bhunten ghulâ, wali. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Adâ' tako', adâ' sossa. Eh? Ghu bâdâ tako'an. Jhâ' lè temmo, jhâ' bânnya' kèyaè. Arè, jhâ' lè bâdâ. Yâ, aro. Jhâ' noro' aghellâr. Jhâ' makè ghulâ lè aghellâr. Can sè ghellâ', ghuru. Can rèng Inggris, ghuru. Nothing to lose, ghuru. Èngghi. Adâ' cuek. Ajhâr adâ' orèng sakalè, adâ'. Padahal bânnya', rèng seppo bânnya', kèyaè bânnya', ustad bâdâ. Ah, ghenna. Kella' nang-tennang. Alhamdulillah, ghâruwa nyamana. Orèng wali, sampèyan mon terro dhâddhi rèng wali, la nèro kassa. Bilâ la ta' sala, la lakonè makè lè kaoca'na orèng. Ghânèka mon. La lèng-lèng ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Marèn ghuru mon èrasanè, dâteng wali. Èngghi? Pon, kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bahwa di lembaga pendidikan ka'dinto diajari dan dididik. Ka'dimma berrâ' antara mengajarkan dan mendidik? Sè jelas lebih berrâ' mendidik. Mènabi mengajarkan, ka'dinto kurikulumnya jelas. Semester pertama harus selesai di sini, di sini, di sini. Silabusnya ini, jelas. Bilâ la marè, marè. Hasèl ta' hasèl terserah. Kèng mon mendidik, ètonton para rabu, èdu'aaghin, ètapaèn. Ka'dinto mendidik. Dan itu tidak sebentar. Karena ka'dinto kaitan bâdâ setrum dâri attas. Bâdâ setrum dâri ajunanèpon Allah. Bâdâ setrum dâri ajunanèpon Allah. Nèka sè èkoca' Mangkana kaulâ bân ajunan ka'dinto, Pa', Bu', menyaksikan bagaimana di pondok dianggap alim, saya ulang, di pondok dianggap alim, setelah sampai di masyarakat tidak punya peran. Tapè pondhuk èangghep budhu. Bahkan sareng kèyaè èdukanè malolo, polana lopot malolo. Èsoro nasrep ngajhi. Soro ngajhi nasrep. Ghâllu, ghâllu, sanèka, sanèka. Bâjâna pangajiân Fathul Mu'in nyambi Safinatun Najah. Jhâ' ta' tao. Èpamanjheng malolo. Dhâng-kadhâng nomer absen 30, sè èpanggil ka'dinto nomer absen 29, sè nomer 30 maju kaadâ'. Ètanya'aghi, "Ma' noro' maju?" Pagghun ta' kèra apal kèyaè. Kèng tulus orèngnga, èhlas orèngnga, makè ghir-ghirin la dâ'-madâ' remmana. Ternyata makè ta' patè alèm, dâpa' ka masyarakat, ghâdhuwân madrasah. Dâpa' ka masyarakat, ghâdhuwân pesantren, Pak. Dâpa' ka masyarakat, èkaèrè bân masyarakat, èkaèrè kodâ' remma. Bâdâ napa ngonjhâng ghânèka, bâdâ napa ngonjhâng ghânèka. Padahal ta' alèm. Lah nèka sisi barokah. Sajâ'èpon almarhum penceramah terkenal sejuta umat, Kiai Haji Zainuddin MZ lambâ', èngghi. Napa? Karena ada campur tangan Allah. Si bahasana, campur tangan Allah. Nèka takdir nyaman. Ka'dinto la bâdâ paparèng dâri ajunanèpon Allah. Oleh karena itu, kaulâ matora, ajunan ghellâ' pottrana sè jelas kènèng bintang pelajar, pabhunga, alhamdulillah. Kèng pasossa, nèng. Du'aaghin malar moghâ èlmona mandhâr manfaat bân barokah. Anapa'a mellè korsè kalowaran dâri Amerika arghâna 100 juta. Kèng sè ngangghuyâ ka'dinto para rabu tako' polana 100 juta. Tango' kalowaran kol pajung. Èngghi. Ango' mellèya korsè kalowaran kol pajung. Sè nèng kol pajung ka'dinto namong arghâna 350 èbu. 350 èbu, kèng èangghuy malolo. Iyâ makè alèm para rabu angghep 100 juta. Kèng mon ta' èangghuy sakalè, ka kamma? Tèghâl makè ghun tao Safina, tao Sulamut Taufik, ghun onèng morok ngajhi, tapè èangghuy bân masyarakat. Èkakasang bân aghâma. Dhâddhi parabâdhâ masyarakat nèka lebbi manfaat. Maka dâri ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi jelas. Siapa manusia terbaik? Apa orang paling alimnya manusia? No. Ya, ngghi buru bahasa Inggris. Ghulâ ghun otaona no bân yes. Napa orèng sè palèng bhâghus panèka? Orèng sè palèng alèm? No. Sèra orèng sè palèng bhâghus ka'dinto? Ternyata manusia terbaik itu adalah khairun nasi anfa'uhum linnasi. Paling baiknya manusia adalah orang yang paling bermanfaat bagi manusia yang lain. Allahumma shalli ala Muhammad. Yes. Understand? Ya, pokoknya yes. Ya, sini, kena. Sè neggu' pangajiân nèka molaè ghellâ' bânnè kèyaè. Kèyaè nè bhâkal, kero. Sajjhâ Sani Tèmor. Mon ta' èsoro ongghâ, ta' ongghâ. La toro' ghânèka kabbhi. Lerres, lerres. Enten nèka conto nèka palèng jelas. Torè, mon du-addu'na pidato, pagghun taowan ghulâ. Kèng berhubung la ghânèka sè neggu' acara. Ya usaha toro' ghânèka. Acara selanjutnya. Èngghi. Malam sudah semakin larut. Ya, ya. Kan kelihatan ini. Kadhâng bâdâ puisi-puisina. Èngghi. Maka dâri ka'dinto para rabu. Nèka, kamma sè ngonè'è dâri sana, Gu. Ghulâ jhât la tandhâ tako' malem ghâllu. Nèka la nelpon molo, jhâ' ghulâ la ngoca' ko, adhu, la ongghu. Enjâ' ko pagghun, ta' ru-kaburu, jhâ' sè ngonjhâng kadâ' dinna'. Nah? Dhâddhi, ollè sè ngonjhâng kan, ton nèka sè ngonjhâng ollè 2 taon, Pak. Ta' sopan di dâmma la orèng la. Yes, no. Kèng sè sana maksa. Maksa. Nèka pas pon telponan. Kan ghulâ palèng tandhâ, anu, deh, adhung-bhândhung. Torot makè la ta' ollè bânnya'. Apa sè bâng-tabâmbâng marèn makè cotot kabbhi tengnga. Nèng, jhâ' sana la. Ghulâ jhâ' la ta' endâ' la. Kèng nèka maksa. Yâ, la ètelpon. Torot ta' èkèdingngaghi. Jhâ' yâ, ko' ghi' buru angangel ètelpon. Ah, ta' langkong sè ngonè'è, kabâlâ, ghi' buru angangel, ko'. Tèghâl, ta' kajhâpo' jhâ' è kasèl bâdâ tokang pidato, ampon, Lè' Fauzan. Ta' langkong, tèghâl, pon. Palèman padâ, yâ. Pon. Yâ kan sanèka. Torè kaulâ tanya ka empèyan. Empèyan mon andi' binè duwâ', empèyan paabidhân neng sè towa apa sè ngodâ? Sè towa. Sè ngodâ sè penting ngop-congop. Jhâ' sè konjhâng dinna', sapa abidhân dinna'. Yâ, tèghâl mon bâdâ sè bâdâ kasus nganèka, jhâ' gir-ghighir. Kaulâ ghun aberri' conto. Mari kita lanjutkan yes or no. Jadi, kenapa Nabi Muhammad tidak bersabda, "Khairun nas a'lamun nas"? Tapi justru bersabda, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Jadi, mengapa Nabi Muhammad tidak bersabda, "Paling baiknya manusia itu adalah orang yang paling alimnya manusia"? Tapi justru paling baiknya manusia itu adalah orang yang paling bermanfaat kepada manusia. Karena terus terang, para bapak, para ibu, kaulâ ajunan ka'dinto odi' è alam dhunnya, ka'dinto ècèpta bân Allah, kekuatan kita, kelebihan kita, ècèpta ka'dinto sareng ajunanèpon Allah, ma'lè bisa berbagi dengan manusia yang lain. Sehingga sampai samangkèn, kelebihan orang itu satu sama lain tidak sama. Bilâ la tokang pidato, la jhâ' di-ngodiyaghi dhâddhi tokang sarang. Terros bagus. Orèng nèka ta' bisa all round, Pak. Orèng nèka ta' bisa, tahu semua itu ndak bisa. Lerres ènggi? Nabi Muhammad dhimèn, Nabi Muhammad dhimèn. Napa ghuru nyamana, Pak? Mon bâdâ kaju enga' nèka, pas ètèmpèlèn, ghuru. Nyettek, ghuru. Apa nyama? Ngolang, ènggi? Ya, nyettek, ngolang. Lah, nèka bâdâ sè manglo, bânnè sè ka'dinto Nabi, carana Nabi. Kènto carana sè ka'dinto. Apa nyamana Nabi? Ènggi? "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Mon urusan dhunnya bân lebbi tao dhâri engko'. Dhâddhi empèyan nèka la non. Makè mangkèn dihembus-hembuskan semua harus tahu, harus sesuai murni, kodhu atoro' Al-Qur'an bân hadis. Kan sanèka kan? Ènggi kan? Mon kaulâ bân sampèyan warga Nahdliyin kan bâdâ ijma', bâdâ qiyas, kan begitu? Mon nèka, enggak, harus kodhu langsung pabâli Al-Qur'an bân kodhu pabâli ka hadis. Nèka. Nèka urusan nyettek, jhâ' sarè hadis. Masa sampèyan alandhu'na ghi' nyarè dâ' remma cara Nabi nèka alandhu'ân? Jhâ' Nabi ta' tao alandhu'. Ènggi napa bhunten? Mon urusan duniawi, carana, prakteknya, sampèyan sè onèng. Karena itu mengikuti perkembangan mangkèn nangghâlâ la bânnè ngangghuy sapè, di mesin. Betul? Nah, mon urusan jujur, urusan muamalana, nèka haram halalla, buru asomberrâ ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sanèka. Mon alandhu'en, anangghâlâna, manjhâ'en, Nabi ta' tao manjhâ'. Sanèka, jelas, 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 ya? Nèka malè ngartè bi' ghulâ, jhâ' bhâreng sampèyan malè paham. Jadi, tidak semuanya harus kembali murni kepada Al-Quran dan hadis. Tidak semuanya. Karena ka'dinto urusan rè-bân arè. Kadhi ponapa ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto è dâlem kaodi'ân rè-bân arè. Nah, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Ka'dinto sadhâjâna ka'dinto sè hadir panèka punya kelebihan masing-masing. Bisa ngèssè'è ka orèng sè ta' onèng. Nokangèn. Alhamdulillah, bisa mabhunga orèng sè asal romana bâ'-jubâ' gara-gara tokang walaupun mènta bâjârân, ternyata bhâghus. Dhâddhi padâ ollè ghânjhârân. Kor niyaddhi sampèyan mabhunga orèng. Nomer duwâ', ollèna pèssè kèng abâ' ma'lè kowat ibâdâ, lè ta' èghighiri binè malolo. Enten nèka kabâlâkka bhâi. Bhender, ghi? Yes. Oh, yes. Arè pokok setiap pidato rè judul yes bân no. Yes, kan? Sampèyan ma' ngoca', "Oh, ma' bhântahan pèssè, Kè Muslim. Ma' bhântahan kalakowan, Kè Muslim. Dâ' remma pola ta' ajhâr tasawuf, bâ mangkèn jhâ' pas-trapas." Nèka kaulâ mator, Asy-Syaikh Zainuddin Al-Malaibari, ka'dinto jhughân dinukil oleh Al-Imam Al-Ghazali. Iyâ, rèng ta' tao ngajhi. Kaulâ nyala'aghi malolo. Ya, bhârengngaghi. "Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li iyalihi mutawakkila." Orèng nèka mon la andi' binè, la andi' ana', ta' ollè ju'-toju' malolo. Berlaku. Dâri pembinian, setuju? Wah. Sè aghigir la yes kabbhi. Bah, berlaku. Embiyan bah ju'-toju' bah ghun alasna mutawakkila, kèng tawakkal ka Allah. Bah, tawakkal lopot ghânèka nyama. Betul? Lah, ca'èpon Syekh Ismail Az-Zain, ghuruna, èngghi ghuruna Ki Mudassir panyeppèn. Ka'dinto adhâbu, tajrid ghâruwa ca'èpon. Nè, oladhi embiyan nèng è kètab fatwana beliau nèng Qurratul Ain. Tajrid itu, ajunan mènabi ajhâr ilmu tasawuf ala Ibnu Athaillah As-Sakandari nèng kitab-kitab Hikam. Bâdâ tajrid. Tajrid nèka neng-enneng. Pajhât la ta' alako sakalè, kèng rejekkè dâteng dhibi'. Tajrid neng-enneng, atapa? Dhâbuna Syekh Ismail, ajârèya kaangghuy orèng sè ta' andi' binè. Mon ta' andi' binè, noro' tajrid èyatorè. Atapa? Ngèrèng, jhâ' bi' kadhibi'. Lapar, lapar kadhibi'. Tapè ajunan mon atapa, sè lapar ka'dinto bânnè namong ajunan. Rajina pottrana. Nolè, bâdâ kètab nyamana An-Nawadir. Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi. Nabi Muhammad ka'dinto pernah èrabuwi pottra binè'na Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha. Ka'dinto para rabu adhâbu, "Abdhina saarè samalem ampon ta' ngakan." Bârâmpa? Saarè samalem. "Eh, ya, mara, Bhing, abâs tang tabu'." Èbukka'. Ternyata è dâlem ka'dinto bâdâ bâtona ètalè'è. "Ponapa ka'dinto maksoddhâ?" "Engko' la tello arè ta' ngakan." "Mon bâ'na ta' ghun saarè." Apa beliau bilang? "Usul ka abana. Ajunan kowat, abdhina kowat, lakè' abdhina Ali bin Abi Thalib kowat. Tapè kompoy ajunan pèkkèr." Alonca' langsung Kanjeng Nabi. Nyarè kalakowan. Torè. Nèka Nabi, lho, Pak. Dhâddhi sampèyan nèka, Pak, makè atapa ya torè. Tapè pèkkèrè nèka, sè adâ'in, sè ngangghuy seragam akong jrukong ini. Jadi, sajjhâ hoson. Napa polè mon imtihan? Kan la onèng sampèyan mon imtihan. Kadhi ponapa? Imtihan nèka nga'-bhunga'na morèd, kèng sasossana wali morèd. Nah, rowa tarèng yes. Yes. Ghulâ tanya, bârâmpa arè imtihan kanto? Sanga'. Ghulâ tanya ka bu-ibu lakè'an neng-enneng. Sampèyan ta' onèng karna sè nyambi ana', bu-ibu. Bu, bâ' cokoppa mon imtihan saarè samalem sangona ana' sampèyan 10.000? Halo, èdingngaghi. Ta' cokop? Alhamdulillah. 20.000? Alhamdulillah. 30? Arèya, pas ta' berlaku, wah. Torè-torè, èpatèngghi bân ghulâ. 50.000? Ta' cokop? Duna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa bân embu'en rè? Oh, ya mon bân embu'. Ya lèma, ayo, ala palèng attas. 100. Cokop. Oh, 100, oke. Berarti mon 100 kalè 9, 900. Arè mon tadâ' karnaval. Bâdâ. Yâ, ta' cokop 900. Oh, ka sajuta, ka sajuta 500, ngghi? Pon, ghulâ tanya mangkèn. Mè' ghulâ tanya ka sampèyan. Ustaz, sanapa sombhângnga imtihan? 275. Sangona 900. Aduh. Jhâ' pon sinetron Dunia Terbalik. Nèka bânnè ghun dunia terbalik, tapè dunia terjungkal. Jhâ' 900 bân 275. Ajâriyâ mon majâr kabbhi. Yâ, insyaallah mon kanto majâr kabbhi. Dan majâr, majâr mon kanto. Laèn potongan. Lonas, bân kaulâ ghi' bhuru mèreng khabar dâri Ki Khalil, dâri Khalil Subki, bahwa marghâ masyarakat ka'dinto luar biasa kompak adukung ka madrasah. Malar moghâ terrosa kompak. Amin. Ghulâ mon, ghulâ anu, ghulâ ghi' bhuru ketika makan, beliau cerita-cerita banyak ka dân ghulâ, ka'dinto madrasah saka'dinto, saka'dinto masyarakat saka'dinto. Tarèng haru ghulâ. Haru. Kèng dân ghulâ mator. Kèng anu kènto Kè Kholil. Ponapa? Nèka pagghun bâdâ setrum nèka sasanta nèka. Pagghun bâdâ setrum sasanta. Masyarakat nèka ta', jhâ' mon dân ghulâ. Masyarakat nèka ta' bisa, bhunten. Sakonyong-konyong, Pak, terros kompak mon ta' kèng bâdâ setrum sasanta. Pas adhâbu, "Ya almarhum, kè, cè' èhlas orèng, kè, kowa." Dhâddhi, malar moghâ bisa nèro. Amin. Malar moghâ bisa nèro. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Lè bârâmpa lè? Jadi nèng HP nè jadi ollè bârâmpa mennit? 57. Oh, para' sajjhâm la. Bâ bhender jadi kè. Ongghuwân. Hah? Iyâ, 57, nah. 10 mennit cèthak jadi. 10 mennit, kok. Orèng colo' lèng arè 10 mennit. Yâ, mon bâ' enjong. Kèyaè co-koco. Kèkè kopèng, kopèng, kopèng. Mon lambâ' la akhèr bâdâ makaè nga' nèka co-koco. Artèna sampèyan ollè tao, jhân dâ' budi, jhân hebat, jhân dâ' budi. Ini bânnè na'-kana' la no'-kono' jadi co-koco. Èngghi, 50 mennit ampon nèka ghulâ lagghu'. Pon, lanjut. 10 mennit lagi, kènto ampon sajjhâm. Idin jhâ' ghighir. Oh. Kèng ghâllu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ka'dinto para rabu sadhâjâna. Bilâ èkèr-pèkkèr, èabâsaghi bân dhân kaulâ nèka ustad nèka sè arasobhân seragam nèka. Nèka ternyata tana ghun dâ'-pandâ'. Adâ' sè cè' lanjhâng. Berarti apa? Usaha mereka untuk merangkul pottrana sampèyan sejumlah sekian itu ratusan yang ada di sini, kayaknya ndak bisa kalau tidak kerja sama. Dhâddhi nèka sè arako pottrana sampèyan, ta' bisa, dhân, mon tadâ' kerja sama. Kèng ghellâ' non, kerja sama malolo ta' cokop. Mènabi ta' ètambâi. Napa? Sama kerja. Karena mangkèn nèka bânnya' bilâ èajhâk kerja sama. Siap, siap. Soro padâ alako, nyoron. Kerja sama, yes. Sama kerja, no. Aduh. Lah, mon nèka mangkèn nèka. Nèka para rabu, anapa ma' sukses? Sekali lagi, anapa pangajiân mangkèn ma' sukses? Kerja sama dan sama kerjanya luar biasa. Kèng ghulâ sè ta' yakin sukses, marèna. Bilâ la marè pangajiân. Wuh, mon ta' pangomoman malolo. Jhâ' andi' bâlèman ta' langkong lama. Ghulungaghin. Ano karpet, ano aghin sè nèka. Bâ, mon ghi' ta' pangajiân, kompak kèng sala marè. Lu jhâ' la lo'-lo' kabbhi. Bhender, ghi? Tapè orèng ka'dinto, alhamdulillah, siap, kan? Mayu ghi' jhâ' siap mano sampè' ta'. Lah, enga' bu-ibu, ghuru, Bu? Empèyan nèka kanto mènabi bâktona Ramadan, darusan mon terro kompakka, sama kerja dan sama kerja, kerja sama. Dâ' remma carana? Tad-ustad sè adarussa è masjid, sampèyan ngaterraghi ghuring ghedhâng. Èngghi, kan? Ngaterraghi rèng-ghuring, ngaterraghi kopi. Wah, ghâghâ nè. Ala, Pak. Makè songko'en la olèng, Pak. Songko'en olèng la. Èngghi, songko'en olèng. Pon, para rabu. Tèngghâl, ano, bâdâ iklanna nèka, para. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka wali murid kerja sama. Dâremma Kè Musleh carana kerja sama? Sanèka, Pak. Ghuru sè ngajhârna, panjhennengngan ta' langkong jâgâ'âghi tello' hal. Èngghi? Nèka nè, pèrengngaghin. Dhâ'ârna jâgâ'âghin. Sarè dhâ'ârân sè saè, sè astèng. Jhâ' ma'-nyemma' ka sè syubhat, ponapa polè ka sè haram. Dua. Jhâ' kaloppaèn hafal Fatihah, Fatihah. Bisa maos Yasin, Yasin. Mon pat-sempat apasa, mon pat-sempat atangè, du'aaghi na' potona. Dua. Nomer tello', jhâ' bur-lebur arasanan ghuruna pottrana. Sanaossa panjhennengngan ta' toman asakola è ka'dinto. Panjhennengngan mamondhuk pottrana è Panyeppen è Bun Baru. Berarti panjhennengngan ta' toman mondhuk è Bun Baru, ta' toman mondhuk è Panyeppen. Kèng jhâ' di-odiyaghi arasanan ghuruna pottrana sè bâdâ è Panyeppen, ghuruna pottrana sè bâdâ è Bun Baru. Karna ghânèka bânnè ghun ngorangè kaberkatan, èlmona ta' kèra barokah. Mon parlo, sekali lagi, mon parlo, pafanatik empèyan ka ghuruna, pabungkol ka ghuruna. Bânnè ta' ollè aghuru ka sè laèn. Èyatorè aghuru ka sè laèn, kèng pafanatik ka ghuru asalla. Jelas, ghi? Kaulâ acarèta. Èngghi, Ghuru Tolang. Kaulâ acarèta. Bâdâ ghuruna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Asmana Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Beliau ka'dinto adalah orang yang pertama kali mendapat gelar Habib. Nah, kemudian sampai mangkèn habaib-habib kassa' karena mendapat gelar ka'dinto, asalla sabâb bâdâ Habib. Andi' santrè, nyamana Syekh Ali Abdullah Baras, Ali bin Abdullah Baras. Nèka fanatik ka ghuruna. Jhâ' sakejjhâ' èpècèt ghuruna. Parappa'na man-nyamana mècèt. Ka'dinto pas Nabi Khidir rabu ka Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Sadhâjâna santrèna Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ka'dinto langsung ghâl buru acabis ka Nabi Khidir. Èjhâ' Nabi Khidir. Sèra sè ta' terro? Jhâ' makè ghulâ cemlè'èr sè terro tapangghiyâ. Bhender, ghi? Makè sampèyan nèka. Aghâl-ghâl. La, sè mècèt ghuruna nè. Sèttong kènè'. Mè' pas bâdâ'â. Yâ ghâliyâ'na terro acabis. Tan, pagghun mècèt. Pas adhâbu para rabu ghuruna, Habib Abdullah bin Alawi, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Wah, ro bâdâ Nabi Khidir, ta' acabisa. Tan nè. Bârâmpa, jhâ' ghulâ ta' aghuru ka Nabi Khidir. Ghulâ aghuru ka empèyan. Nèka mon can bhânta cora' cangkolang polana sè èkadhâbu nèka Nabi. Bhender? Bânnè ghun wali nè, Nabi. Tapi apa yang terjadi? Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas pas adhâbu, "Kèdingngaghi, sapa bhâi sè atawassul ka engko' kalabân Fatihah, ta' kèra tekka hajhât bân ta' kèra dâpa', mon ta' Fatihah ka tang morèd sè tokang pècèt nyamana Syekh Ali Abdullah Baras rèya. Sapa bhâi." Gara-gara setia, fanatik ka ghuru tolang, di-budina pas noro' dhâddhi andi' pangkat kawaliyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Empèyan èyatorè, mondhuk è Bun Baru. Aghuru ka sè laèn, nambâi, nambâi. Èyatorè, ta' masalah. Kèng jhâ' dhigghâl Bun Baru. Aghuru ka Panyeppen. Empèyan ghi' aghuru ka sè laèn. Èyatorè. Kèng jhâ' dhigghâl ghi' Mudassir. Oh, macora cengngeng. Apa jhât sanèka la, kan? Karena mangkèn terus terang, para rabu. Kalabân bâdân sè nyar-anyar, èdina makè ghuru tolang mangkèn. Bâdâ tadâ'? Makè ghuru ngajhina, ta' èdhep-èdhebbhi. La nèka para rabu, mangkana mangkèn bânnya' orèng cerdas, bânnya' orèng pènter, tapè ternyata èlmona dâ' setrumma ka masyarakat, gara-gara ta' patè nyambhung rohanina bân ghuruna. Allahumma shalli ala Muhammad. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bersambung. Malar moghâ bânnya' manfaat, èngghi. Bân malar moghâ lembaga pendidikan ka'dinto sajjhâna barokah, sajjhâna manfaat. Napa sè èkaollè, ghu'-lagghu' amanfaat ka manossa sè laèn. Bân ta-potona ajunan dhâddhiyâ manossa-manossa sè paraddhu ka Allah. Bân torè du'aaghin ka'dinto masyayikh, guru-guru kita hadir, Kyai Haji Misbahul Munir, Kyai Khalil Subki, Kyai Nur Hidayat, bân guru-guru sè laèn, bân ghuruna, Kyai Sukarman, Kyai Toto, masyayikh panyeppèn, Kyai Mudassir, pottrana Kyai Abdul Majid, mantona Kyai Wafa, bân sadhâjâna. Ka'dinto malar moghâ ghi' parèngna lanjhâng omor, èparèngna sehat wal afiyah, bân malar moghâ trè-santrèna ollè èlmo manfaat barokah, pasantrèna sareng santrèna malar moghâ sareng Allah ngaollèya perlindungan dari Allah. Bi hurmatil Fatihah. Saka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.